Nyang tuha-tuha tanggong nyang aneuk dua boh lhèe boh hana nyang tangkiang tak akai. Oh. Berat. Malah hukum. Nah, ada kan? Kemudian kalian pergi ke kedai itu jaga pandangan kalian. Kalian itu punya suami, jangan mata kalian lagèe mata kleueng. Kleueng. Pak na nyang jeureunéh keunan mata, bèk. Tundukkan pandangan kalian. Jak bak keudè pakai jilbab, pakai bajèe yang sopan, yang urusan syariat Islam itu benar. Lagèe nyan pakai. Jak. Nyoe tanyoe yakin mulod tapeubuet, tapi ajaran Nabi Muhammad tagilo-gilo. Uroe lahé Nabi tapeurayeuk. Tapi ajaran Nabi Muhammad tagilo-gilo. Na nyang jak bak mulod ngon bajèe daster, ma ék jeuet keu buet. Geulanteue lé ho. Kadang-kadang teuingat dia ngon na sigoe-goe. Bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kadang jak meudike tajak meujilbab kadang-kadang. Tapi jeuet jak ngon legging, ya Allah ya Karim. Ketika malaikat menengok kita, nyoe aneh manusia. Ndak malu kita kepada diri kita sendiri? Ndak malu kita kepada Allah yang sedang memperhatikan kita? Cobalah pulang pikir bak tanyoe maséng-maséng kakak ibu. Nyoe abang-abang nonton lagèe nyan cit. Taminong meunyoe hana pakai jilbab. Peugah yue inong, seumayang meunyoe hana seumayang. Yue wajéb. Wajéb yue. Wak yue seumayang kon teungku. Mandum tanyoe wajéb yue seumayang ateueh nan keuwajiban tanyoe bak awaknyan. Yue. Meunyoe hana awak nyoe yue seumayang, inong tinggai seumayang. Hana awak nyoe yue seumayang, maka desya tinggai seumayang, inong nyang tanggong. Desya hantom tayue, tanyoe tanggong. Lagèe nyan. Yue inong seumayang yue. Hana carông inong seumayang, wajéb peurunoe. Meukiban cara lôn peurunoe teungku, enteuk woe inoe ka teungeut aneuk miet peurunoe. Cukéh jih. Mai. Di kon na basa isyarah tanyoe. Jok keu Fatihah sigoe. Malèe lôn. Hana kukalon bak kah keuh. Keuh sigoe. Peurunoe inong Fatihah. Oh, hana carông lôn teungku kiban. Lôn meunyoe bèk kupeurunoe inong lôn, meulôn hana jeuet kiban teungku. Wajéb bagi sidroe teungku, sidroe lakoe mita teungku untuk peurunoe inong. Wajéb, kon fardu kifayah, fardu ain. Meunyoe han tamita teungku keu inong tanyoe peurunoe, tiep uroe lakoe udép dalam desya. Desya hana didik inong. Mita teungku. Tapi bèk mita teungku nyang leubeh ganteng dari tanyoe. Hayu tanyoe. Bak teungku nyoe laén that lôn kalon. Ban nyoe na beurita di Seumulu, Walid lom. Hanco. Padit ramé jinoe ureueng tuha ka, astagfirullahaladzim, ya Allah, ampun desya kamoe, ya Allah, ampun desya kamoe. Ampun. Ha? Nyang keu paki dah peugah. Handoe peugah ni. Kadang-kadang ureueng tuha nyoe ka ragu jak intat aneuk ibadah ya. Kayo jak intat. Teuntèe ka aneuk lôn mah singoh, teuntèe ka aneuk lôn mah singoh. Tapi insya Allah, Bang Syafi'i hana, insya Allah. Mudah-mudahan hana. Dan lain tadi. Kenapa, Bapak? Bapak ya, hana peue ragu pada ya, intat. Tapi yang mencurigakan, peuteubiet je nyoe. Ayo je tanyoe. Bah, padit-padit boh beurita ka lôn baca-baca, lôn deungoe-deungoe informasi kakak, pimpinan-pimpinan dayah. Nyoe efek peue seubeutôi jih? Takaji-kaji efek sebenarnya karena retaknya rumah tangga. Kayak nyan. Maka peurumoh-peurumoh pimpinan kon, peurumoh pimpinan supaya teujaga pimpinan kon, bèk jeuet jiôh that ngon pimpinan. Oh, sayang tanyoe. Pulang paki-paki, beupah-pah ju. Sebab efek daripada nyan rata-rata jih rab-rab mandum sama, rab-rab mandum sama. Efek broken karena istri tak mau melayani suami, kemudian karena istri ditinggal, meninggalkan suami, nyang keu nyan mandum rata-ratanya. Di makanya meunyoe teukeudi hak lé jikeu peurumoh pimpinan dayah lakèe peugah ju, meukawen laén saboh teuk. Mangat aman lakoe tanyoe. Bèk yo gob laén trauma gob laén jak aneuk dayah. Lakoe tanyoe watèe beungoh geujok péng beulanja keu tanyoe 300. 300.000 untuk beulanja. Geubeudôh nyan lakoe tanyoe geujok lé geujok beulanja 300 rubèe, geubeurangkat gobnyan jak meu'en layang, trok seupôt geuwoe. Na beungèh awak nyoe? Na beungèh? Han kan? Ha. Ya, Bapak, kalau na beulanja hana beungèh kamoe, sebab kamoe nyang peureulèe beulanja, awak nyoe hana peureulèe that kamoe. Kamoe lakoe na tang keutan ni. Kamoe nyang penting beulanja nyan beuna. Hana 300, hana 200, 100 jeuet beuna. Begitu. Nah, tapi ingat, bék gara meu'en layang seumayang tinggai, bék gara meu'en layang Jumaat tanyoe hana. Nyoe ramé tanyoe. Nyoe biasa jih meunyoe ka saboh mukim, saboh seumeujid, kebiasaannya itu banyak yang tak mengerjakan salat Jumaat. Nyoe ibu-ibu, bék awak nyoe peudiyeu lakoe hana seumayang Jumaat. Yue, sabab na siteungoh lakoe nyoe kon meunyoe ka trok watée Jumaat ka teungeut jih. Keu pakai ilmu puntông bajée lagée keubeue agam. Keu baik. Itanyoe inong peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, Jumaat, Bang." "Hék that lôn." "Ma peue hék, Bang, awak geulayang beuklam." "Bang, jak Jumaat." Jumaat ukeue lôn jak. Jumaat likot roh nyan tan, Jumaat likot jih roh nyan tan cit, Jumaat likot roh nyan tan cit, nyoe Jumaat nyoe tan cit. Ka peuet goe Jumaat hana banyak bang jak. Ka lôn lé gob bék malée keu Tuhan, malée ngon gob mantong ilée. Dang-dang malée keu Tuhan. Bang jak Jumaat. Leumoh that lôn gitu. Kujak intat. Cok teumpom lam grek intat seumeujid. Jeuet kamoe peutrok bajée trok keudeh. Jadi jangan kalian biarkan suami kalian tu tak salat Jumaat. Nyan saboh kewajiban. Kon sunat. Nyan bapak tuan ban padub. Lhée goe tanyoe meuturot-turot sengaja tajak-tajak Jumaat. Tergolong kita kepada orang yang munafik. Meunyoe fasik singoh, bagaimana kita menjadi wali untuk menikahkan anak-anak kita? Maka jak Jumaat, jak Jumaat. Paksa jak Jumaat, paksa. Ilôn meu'en layang, Teungku, layang beuék ju. Inoe nama. Ingat, dik. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh, adik, ingat, na ureuëng preh i likot. Nyan peue keuneuk peugah. Bék tasubé meusiôh-ôh jih nan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka mak ka 2 thon seungoh hawa lôn geukah. Hana pakai sendok lé ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka seb troe teuéh keu lagée meuruwa beuteng di teumpat éh. Inoe bab 16 ditamong 17 thon ka ibu bapak lôn tuan berkecimpung di bidang dakwah, Teungku Iskandar, tahu benar dia, tahu benar beliau. Sebab lôn saboh letting ngon beliau, saboh lokal, geuh nyang ketua lokal. Ha, nyang ketua lokal. Murid paling teladan dalam lokal lôn tuan nyang keu beliau. Murid nyang paling tungang nyang keu lôn. Tanyong bak nyan. Ilôn meunyoe cukôp ôk han seb sigoe. Ratusan kali. Engkeu tapeugah andeuek payah. Nyoe bèk peugah-peugah bak gob. Bèk awak nyoe tu. Jadi, kebiasaan ibu bapak 16 sampai 17 tahun sudah lôn terjun di bidang dakwah, makanya kon nyoe biasa lôn pakai bahasa Barsela Barat Selatan. Ka lagèe nyan, jadi bahasa inoe teuk kadang hana gèt jeuet lôn teuk kon, hanya bahasa blah dih. Jadi, enteuk ujoe-ujoe keu muphom-muphom. Dah lah ya. Hanya taulang kaji biôh ibu bapak, taulang kaji biôh. Berhubungan tanyoe nyoe ibu bapak menyambut tentang kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, nyoe leubeh dilèe bacut ibu tapeugah, yaitu sejarah tentang kelahiran baginda Nabi geutanyoe. Karena ini sudah jarang disampaikan. Pakon? Hom hana tatu'oh. Dak jeuet nyoe ibu bapak bèk gadôh sejarah lahé Nabi tanyoe nyoe di dalam pikiran geutanyoe. Nyan mantong. Nah, ya. Nyoe ka tamulai ju sabab tanyoe hana trép malam nyoe siat mantong. Geupeugah di dalam kitab Al-Barzanji, senada dengan apa yang disampaikan di dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, itu karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Juga na geukheun di dalam kitab Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam Surujud Dhulam. Kemudian Nurul Mustafa juga demikian. Dari beberapa rujukan nyoe ibu bapak, dari beberapa referensi rujukan yang menerangkan tentang sejarah lahirnya baginda Nabi tanyoe, pendapat yang kuat mengatakan, mayoritas ulama tarikh menjelaskan bahwa Nabi geutanyoe ibu bapak lahé bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak saboh gampông disebut kampung kelahiran Nabi itu dengan Kampung Ain. Peue nan gampông lahé Nabi tanyoe? Gampông Airash. Gampông teumpat lahé Nabi tanyoe Airash. Man na gob peugah Teungku Nabi tanyoe lahir di kota Mekah, itu juga benar. Nyan paih cit. Iji meunurot pertanyaan. Mak, pat lahé Nabi tanyoe, Mak? Watée itanyong lé aneuk tanyoe. Jawabannya kota Mekah. Pat peue nan gampông teumpat lahé Nabi tanyoe, Ayah? Jawabannya Kampung Irash, sebagaimana riwayat nyang na dalam kitab Al-Barzanji. Ha, cit kalon lam kitab Al-Barzanji, Gampông Irash geukheun. Gampông Irash itu, ibu bapak, berada dalam ruang lingkup tanah haram di kota Mekah. Geuh nyan. Ya, ya. Sama lagée tanyoe jak keudeh u Labuhan Haji. Meurumpok tanyoe ngon-ngon tanyoe di Labuhan Haji, di ateueh tajak intat aneuk u dayah. Dari pat, Makcik? Dari pane, Bang? Dari pat, Bang? Dari Aceh Besar. Aceh Besar pat? Empung Ruloh. Lagée nyan. Kalian jangan minder kalau keunan kampung tanyoe lagée nyan. Hana peue minder. Nyan keuh nyan nyang oh ata tanyoe. Bahasa-bahasa tanyoe, gampông-gampông tanyoe. Peue minder nyan? Tinggai peugah dah. Empung Ruloh, Bang. Ruloh. Enti hanco dak, Bang? Ureueng hana hanco. Padit ramé nan gampông Darul Aman, tapi nuraka di dalam. Kan banyak begitu. Orang itu tak tergantung kepada nama kampungnya. Kota Mekah, Abu Lahab pat? Adi, ayo, ayo, ayo. Pat tinggai, Makcik? Aceh Besar. Aceh Besar pat? Beutegas. Kampung Ruloh. Nyan. Geuh nyan. Dah ya? Lagée nyoe keuh ideh, pat lahé Nabi, kota Mekah, peue nan gampông? Gampông Irash. Lagée nyan iji. Dah, nyoe sigohlom taceurita lahé Nabi, taceurita biuk ilée seujarah peurkawinan mak ngon ayah Nabi biuk jeuet. Bak kon peulaén taceurita laju lahé meukawen gohlom kon gura that diri. Ya kan? Na indah rasai. Lahé ka meukawen hom. Ku hanco dah ah. Hana cocok pada seorang rasul kita ceritakan yang model demikian. Maka kita cerita dapat menuji. Tak mungkin ada satu kelahiran tanpa didahului oleh perkawi. Inoe na nyang lahé-lahé hana meukawen? Hana. Hana. Di gampông lôn hana jih deh. Sama berarti. Hana. Dah, nyoe cerita nyan biuk, nyoe biuk dong, cuplikan kecil. Di ketika Abdullah ingin dinikahkan oleh Abdul Muttalib dengan Siti Aminah, mak ibunda Nabi yang mulia. Watée Abdullah keuneuk geupeukawen lé Abdul Muttalib ngon Siti Aminah, meunyoe geukheun dalam Sirah An-Nabawiyah, sama dengan apa yang disampaikan dalam kitab Surujud Dhulam nyan, umu Abdullah watée nyan berusia 18 thon. Umu Aminah padit? Umu Aminah na padit boh riwayat. Na nyang peugah 10, na nyang peugah 12, na nyang peugah 14, na nyang peugah 15. Toh nyang beutôi Teungku le that, toh nyang beutôi? Bandum beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watée nyan. Itanyoe meunyoe ka tan ata tanyoe tapatéh ata gob. Geuh nyan jih bék ata tanyoe hana, ata gob hana deungoe. Ah. Ayo, bandua ju beutôi. Dah nyan. Ayah Nabi watée keuneuk geupeukawen lé Abdullah deungon ibunda tercinta Rasulullah Siti Aminah yang mulia, itu bak watée nyan umu ayah Nabi 18 thon. Nyoe adék-adék lôn nyang ka na umu 18, 20 malam nyoe, walaupun ayah Nabi tanyoe meukawen umu 18 thon, tanyoe bék takarak ilée. Bék enteuk meudaleh-daleh keu ayah Nabi. Ayah Nabi 18, lôn ka 20, lôn oh cit Teungku. Bék ilée. Saba siat. Ayah Nabi pakon jeuet? Ayah Nabi nyoe dek ureuëng Arab. Orang Arab itu besar-besar, tinggi-tinggi. Gandum makanan pokoknya, roti yang mereka konsumsi. 18 thon ureuëng Arab, bebe ayah tanyoe. Itanyoe bu tapajoh breuh, padé. 18 thon ha. Takarat meukawen, tatakot lahé aneuëk bebe induek aki. Maté pada kalon aneuëk. Bék ilée. Mau umu padit cit kamoe meukawen Teungku? Ah, tunggulah usia kalian itu agak-agak 25. 26, 27. Bék teupeutrok cit 40. Sanggong tanyoe. Maté plat tanyoe. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuk. Coba bayangkan logika saja sekarang. Umu 40 tameukawen pajan tadidik aneuk. Ingat kan? Jinoe lôn bri gambaran. Umu 40 meukawen, lahé aneuk. Umu aneuk 20 tanyoe ka 60. Ma 60 peue lom kok ka meulapoh-lapoh ha. Ha, ék tamumita lé. Sementara kita seorang ayah diberikan kewajiban oleh Allah untuk menunaikan kewajiban itu terhadap amanah berupa anak-anak yang telah Allah titipkan kepada kita. Tadidik aneuk supaya aneuk nyoe beutôi ngon Tuhan. Ka tanyoe jiôh bah keu aneuk nyan toe ngon Allah. Ka tanyoe hana sumayang, aneuk beusumayang. Ka tanyoe hana jak beuet, aneuk wajéb tapeujak beuet. Lagée nyan. Tapi meunyoe ka umu 80, lapan nan jih 60, kok hancô that tanyoe. Pajan tadidik aneuk. Maka oleh karena demikian, abang lôn tuan ban bandum, kita seorang ayah berkewajiban nanti dituntut keadilan oleh Allah di akhirat atas amanah yang telah Allah titipkan kepada kita berupa anak-anak sekarang ini. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Makanya bapak-bapak lôn tuan ban bandum nyang na aneuk sidroe dua. Nyoe nyang na aneuk sidroe dua, intat aneuk bak dayah, bang. Intat aneuk bak sikula. Bak sikula bék awak nyoe tinggai. Bak dayah bék awak nyoe peupré. Tanyoe bandua peureulée. Hana bisa jih bak dayah mandum. Awak sikula hana bisa, soe jeuet keu akper singoh. Soe jeuet keu perawat, soe jeuet keu abit. Meunyoe hana awak sikula, meunyoe sakét-sakét teungku, soe culok impus teungku. Gohlom culok ka maté teungku. Geutanyoe peureulée bandum. Jak sikula peureulée, jak beuet peureulée. Nyan nyan. Maka tanyoe aneuk jak beuet, tanyoe aneuk jak beuet, bék merasa diri kita lebih baik daripada orang yang sekolah. Demikian juga adik-adik lôn tuan yang kuliah. Kalian jangan merasa lebih baik daripada kami, suatu saat nanti kalian butuh kepada ureuëng-ureuëng jak beuet. Meunan jih. Jadi, sama-sama membutuhkan. Makanya abang-abang, bapak-bapak, ibu-ibu, aneuk jok sikula. Aneuk tajok bak beuet. Tajok sikula keupeue? Bék ipeungeut gob, bék ipeungeut lé gob. Tajok beuet keupeue? Supaya bék ipeungeut gob. Nyan bandua peureulée, sabab udeb lam donya nyoe dua. Meunyoe kon tanyoe ipeungeut gob, preh gob tapeungeut. Cit nyang ujong i. Untuk dong bak teungoh kiban, bandua beuna. Itanyoe jak sikula mantong manyang tajak sikula. I gob hana iteumé peungeut tanyoe, tapi keumeunyan lam jakong teungku tapasoe. Tapeungeut. Teungku-teungku dayah tapeungeut. Péng-péng aneuk yatim tahambo. Pakon? Manyang sikula hana jak beuet. Kalau jak beuet mantong, hana sikula, itanyoe han tapeungeut gob, itapi gob, ilabo-labo laju tanyoe. Jadi kiban cit cara untuk teubiet dua boh nyoe, sikula beuna, akhirat beuna, beuet beuna. Maka ureuëng nyoe ingin bahagia di dunia dengan ilmu, bahagia di akhirat dengan ilmu. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Lagée nyan. Soe mantong yang ingin bahagia di dunia, maka hendaklah dia mempunyai ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia di akhirat juga dengan ilmu. Barang siapa yang ingin bahagia kedua-duanya itu juga dengan ilmu. Jangan biarkan diri anak kita jahil. Dan bék tapeudiri tanyoe bodoh dalam ibadah. Desya besar. Membiarkan jahil ada pada diri kita, setiap harinya berkekalan kita dengan dosa besar adanya. Makanya ibu-ibu, na aneuk tanyoe intat sikula, bék tuwoe awak nyoe intat beuet. Bék tuwoe awak nyoe intat bak balai-balai pengajian yoh mantong ubit-ubit. Ah, ék dek intat balai pengajian teungku, si ak-ak péng, si ak-ak péng gu. Jra ma tanyoe teungku. Leh kiban teungku jinoe hana saban lé teungku jameun, teungku jameun hana pakai péng-péng. Jinoe gohlom taintat beuet péng ilée. Pakon teungku, teungku jinoe hana saban lé ngon teungku jameun teungku. Nyoe lôn jaweueb sakét that até ku deungoe masalah nyoe. Walaupun lôn hana seumeubeuet. Pakon teungku jinoe beda ngon teungku jameun? Karena ureuëng chik aneuk miet jinoe beda ngon ureuëng chik jameun. Tahu kalian? Teungku jinoe meunyoe hana ipeugöt rapat untuk peugöt molot, untuk peugöt kabilah, cayée pesantren. Hana soe, hana soe tem kalon. Tapi kalau teungku jameun jak peurati. Nyoe jak intat aneuk jak bak beuet, keumudian dikalon bubông rumoh teungku ka tireh. Kon inan dipeugok rapat, pat laén. Ai, rumoh aneuk tanyoe, rumoh beuet aneuk tanyoe ka tireh kiban. Nyan inan yum pakat nak, bak lôn 20 boh go. Bak lôn 13 boh go, bak lôn 4 go, bak lôn 5 boh go, lôn 23 go, lôn aku peubloe bubông. Tapi mandum hanjeuet kujok, nyang na 50 teuk cok 25 teungku-teungku. Keumudian lheueh nyan teuk kon, talo bak lôn. Na nyang modern talo bak lôn. Keumudian lôn tukang cut. Keumudian bak lôn kupi, bak lôn bubur kacang ijo. Lagèe nyan. Keumudian bak lôn ôn, nyang na cit hana meu-ôn, lôn gondong hana ôn. Oi, geuh nyan. Watèe meusaho bubông ôn watèe nyan kon rumoh teungku ngon teupeudak umpung-umpung iték teungku barô bubông oi. Jameun. Jameun. Dilèe jameun, jameun, dilèe jameun, dilèe. Meunyoe akhé-akhé thon lheueh seumeukoh, lheueh seumeukoh, mabök teungku ikalon padé barô. Nyoe biôk jak intat, jih biôk jak intat, nyoe saboh umpang, jih saboh umpang. Peurasa bak teungku, teungku ditamong lam rumoh ka peunoh ngon padé. Kadang-kadang seusak teungku. Ngon ikalon padé. Jameun. Jinoe bèk jak intat keu teungku, ata teungku icok. Kon meujahanam dak buet na. Nyoe harab beuteungku jinoe beusaban lagèe teungku. Jameun bak awai lom. Nyoe peuék keu, awak nyoe peuék keu. Kalon keu ikheun keu lôn lé awak nyoe. Awak nyoe peuék. Nah, salah meunyoe ikheun keu lôn hana peue-peue kheun ju. Lôn cakap. Tanyoe biasa dikheun keu gok-gok ikheun keu tanyoe. Allah Tuhan. Ingat lagèe nyoe. Nah ya, intat beuet aneuk. Jak intat beuet bak TPA, jak intat beuet bak nyan. Keumudian ita intat kontrol sigoe-goe, bèk tapeudiyeu dong lagèe lheueh aneuk beudé. Ho ka iplueng, iplueng deh. Pokok ita rupong pon dong. Kutupum, kalau ho laén. Keunong-keunong ham bak bèk geudé. Bèk lagèe nyan. Iji tanyoe nyoe ibu bapak kon sigoe-goe jak kalon aneuk tanyoe na ibeuet peue hana, sigoe-goe, ibeuet hana. Lagèe nyan. Dah, kembali kita ke persoalan dasar. Bèk sampai tameukawen umu 40. Anco masa depan tanyoe. Tanyoe peureulèe. Geuh nyan ji. Oh, teungku, malam nyoe kamoe na nyang 40 di gampông nyoe, teungku, gohlom meukawen nyang kiban nyan hom. Pane urusan ngon lôn manyang. Tapi nyang na peundapat bak lôn malam nyoe, abang lôn nyang ka na 40 malam nyoe bang gohlom meukawen, singoh beungoh beudôh éh bèk preh lusa, beudôh éh singoh, nyan ju mita ilèe. Mita ju. Hana péng ku, lakèe meu'ah boh, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Biasa ai meunyoe ka tuha-tuha biu, hana meuhai that jeuleumé. Biasa ai. Hana meuteumé nyang gadih, janda kon na. Habéh dah nyang ka na ilèe. Nampeue cit payek-payek i gampông ah. Nyan ji, hana meuhai dah. Teuk limong manyam, peuet manyam, ka jeuet. Limong manyam, peuet manyam, teungku, teuk kiban tameukawen manyam tu, teumpat éh tanyoe hana gèt, teungku. Iji kon masalah teumpat éh jinoe. Keupeue taéh ateueh kaso Spring Bed sidroe tanyoe? Bah taéh ateueh kaso Palembang, tapi na ngon. Geuh nyan iji. Hei, abang-abang, abang-abang nyoe ingat bang nyang ka watèe-watèe 40 bang. Jangan kalian biarkan mati kalian dalam keadaan membujang. Jra awak nyoe singoh. Jra. Meukawen. Nyoe kamoe jinoe nyang ka lheueh meukawen, nyang ka na geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua. Nyoe pike ubit na, ubit na, ka dua droe aneuk oh. Nyoe kan mana nyoe? Hana kupeulalé. Donya keu meukiamat oh. Nyoe. Kamoe nyang ka geujok aneuk lé Allah Taala sidroe dua nyoe ibu bapak, teukeudi maté kamoe bang. Teukeudi geucabot nyawöng tanyoe lé malaikat kamoe, lé malaikat Izrail keumbali keupada Allah. Na peue kamoe preh di alam barzakh, yaitu doa daripada anak yang kami tinggalkan ketika kami masih hidup di dunia ini. Tanyoe nyoe nyang gohlom tameukawen maté, soe tapreh? Soe tapreh? Nyang ta-WA nangka nyoe ka icok gob. Nyang tameme nangka nyoe ka imeukawen ngon gob. Hana ipeuduli keu tanyoe. Makanya abang-abang tuan ban bandum meukawen, meukawen. Meukawenlah kalian. Berkawinlah. Dah lah ya. Awai tanyoe bak persoalan dasar tanyoe bunoe biuk teubak hana treb lé. Nyang jak lamar Aminah keupada Wahab soe? Nyoe ibu bapak hana pakai seulangki. Kalau geukheun dalam Surujud Dhulam nyoe hana pakai seulangki. Soe cit nyang jak lamar teungku, langsung beliau yang mulia berdua datang, Abdullah bersama Abdul Muttalib. Adat di Jazirah Arab watée nyan linto ngon dara, linto ngon wali jeuet jak lamar ju sidroe. Jak keudroe ju, hana pakai wali, hana pakai perantara, hana pakai perantara ngon seulangké. Beda ngon tanyoe adat di Aceh. Umum jih tanyoe di Aceh pakai seulangké. Kalau na sidroe linto langsong jak lamar aneuk tanyoe ju, jak lamar aneuk tanyoe. Sidroe linto jikeuneuk meukawen ngon aneuk tanyoe. Kon lagée nyan. Nyoe peukara nyang tabu. Meunyoe iteupeue lé ureuëng gampông ikheun keu calon linto nyoe. Meupikiran gob. Nyoe pakon linto nyang jak, pakon hana awak laén, peue ka meurasoe peue gohlom. Keunan pikiran gob kuto pikiran, sabab tanyoe cit kuto pikiran. Cit ka lagée nyan, kon awak nyoe tong, lôn sama cit. Sama cit. Jadi ka, nyang ka nyan. Jadi di Jazirah Arab nyan ibu bapak bukan perkara yang tabu apabila sidroe linto atau sidroe wali nyang jak lamar sidroe aneuk inong. Bukan perkara yang tabu, bak watée nyan jinoe hom. Nah ya, kalau tanyoe di Aceh jinoe pakai seulangké. Tayue jak gob. Nah, nyoe bang jeuet keu seulangké bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk aneuk lôn. Nyoe bang jak kalon aneuk si pulan jih siat untuk adék lôn. Nah, lagée nyan. Teuk jak pakai seulangké. Man seulangké na pahala teungku, rayeuk pahala seulangké. Nyoe keu ileumé tanyoe biôh ibu bapak keu ulang kaji mantong. Nyoe untuk peuseumangat abang-abang lôn tuan nyang pernah jeuet keu seulangké. Abang-abang nyang pernah jeuet keu seulangké bang, bék bang piôh jeuet keu seulangké. Lanjut. Bék bang piôh. Kadang ngon pahala jeuet keu seulangké nyoe keu tanyoe tamong syeuruga singoh di akhirat. Man teungku pernah jeuet keu seulangké teungku? Pernah. Pernah lôn jeuet keu seulangké. Kayém na lôn jeuet keu seulangké. Na. Jadi kan pahala seulangké nyoe seubeutôi rayeuk. Nyoe gambaran mantong lôn peugah, gambaran pahala seulangké untuk seumangat seulangké-seulangké nyang ka na. Pertama, nyoe pahala seulangké. Barang siapa yang berhasil menyatukan dua orang manusia yang pada dasarnya diharamkan oleh Allah untuk bertemu, diharamkan oleh Allah untuk berkhalwat, dengan usahanya, dengan ikhtiariahnya, maka bak watée nyan haleue dia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagée nyan haleue lam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ureuëng yang berhasil mempersatukan dua orang manusia terjadi dalam satu ikatan, yaitu akad nikah bunoe, diberikan pahala oleh Allah menurut langkah diteubiet dari rumoh. Bang, bang, bang. Mik buto bacut. Keu ilôn keu hai tem to, jiôh keudroe. Ijak aju ngin. Lôn oh buto tapi. Ijak keudroe, Bu. Bapak. Ka biasa lagée nyoe nyang keu ka buto lom ijak lom, buto lom ijak lom, nyang keu lagée nyan. Mana nyang keu maklum-maklum tong teuk, Bu. Bék beungéh-beungéh bak awak son, cit salah lôn. Enteuk bék nyoe peugah, rugoe tasewa son, mik su hana got. Bék lagak su mik nyoe. Lôn salah. Hana sengaja jak lé, hana sengaja jak lé lagée nyan. Kadang-kadang bak buet hana sengaja, jeuet karu tanyoe. Kasih deh, Bu. Dah ya. Peue nyoe? Oh, seulangké nyoe. Ureuëng yang berhasil menyatukan dua orang manusia ini diberikan pahala oleh Allah menurut langkah diteubiet dari rumoh. Saboh langkah diteubiet dari rumoh menuju ke rumah calon dara barô dibi pahala, geubi pahala lé Allah Taala sama dengan 1 tahun ibadah. Saboh langkah sama ngon sithon ibadah. Nyan ibadah sithon nyan kon ibadah biasa. Puasa di siang harinya, qiyamul lail di malam harinya. Geuh nyan. Meunyoe na ureuëng di gampông Reuloh nyoe puasa sithon hana piôh-piôh, na seulangké, saboh langkah seulangké teubiet dari rumoh sadub ngon pahala ureuëng puasa sithon nyang hana piôh-piôh. Bék ilée, tanyoe inoe na nyang puasa sithon hana piôh-piôh? Pat tacok. Meunyo lam buleuen Ramadhan mantong, itubok rata sagoe puasa lé awak nyoe. Nya kan? Jadi dah nyan. Jadi nyoe pahala seulangké. Saboh langkah diteubiet dari rumoh sama nilainya dengan 1 tahun ibadah. Oke lah kalau di Reuloh nyoe mantong, oke. Inoe dara barô, inoe linto. Tapi coba, inoe di desa Reuloh, desa Reuloh inoe, desa Reuloh inoe. Oh, peue nan nyan, linto. Ijantoe, ijantoe deh. Dijantoe deh dara barô, padit boh langkah keudeh. Kan? I kamoe teungku meunyoe ka jiôh lagée nyan teungku hana kamoe jak ngon tapak lé teungku. Ngon moto kamoe jak kiban teungku. Meunyoe ngon moto cara etong ih, pintin ban moto padit goe yub. 100 kali sama dengan 100 tahun ibadah, 1000 kali sama dengan 1000 tahun ibadah. Luar biasa pahala seulangké. Kemudian ucapan seulangké nyang geubi, ucapan seulangké bak wali dara barô dinilai tasbih di hadapan Allah. Kamoe bak meunasah inoe lheueh seumayang, Ilahana ya Rabbana, subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Nyan kamoe kheun, seulangké kon nyan jikheun. Kiban cit? Kana ureuëng teuka, bang. Kana ureuëng teuka, bang, sama ngon subhanallah bak kamoe bak masjid. Itu pahala seulangké. Maka rayeuk pahala seulangké, kakak. Abang-abang lôn nyang pernah jeuet keu seulangké, bang, bék bang piôh jeuet keu seulangké. Bang karat laju. Hana ipakat peutaba droe. Pokok jih beujeuet keu seulangké. Soe teupeue kadang kon pahala seulangké tanyoe tamong dalam syeuruga Allah. Meunan jih. Ingat ya, pakon jeuet rayeuk that pahala seulangké geujok lé Allah Taala, Teungku, karena seulangké rayeuk resiko. Meunyoe iplueng linto, oh seulangké geulantoe. Nyan inan agak brat biôh seulangké. Meunyoe iplueng linto, seulangké geulantoe. Brat. Cuman meunyoe bak lôn rasai hana brat-brat gitu-gitu amat sih kan, kayaknya kan hana na brat-brat that. Om ta iplueng linto, ipeuduek tanyoe, duek ju. Ha, peusah dah. Na payah mita, tinggai duek dong. Oh, lôn beungéh inong lôn, Teungku, meunyoe kumeukawen saboh teuk, Teungku. Peugah beugét-gét bak inong tanyoe ibi. Peugah beugét-gét tawoe rumoh, "Mak ai, nyoe kon hawa lôn, kon galak lôn. Lôn mé si Gama roh nyan keunan, keumudian keuneuk acara bunoe, ka iplueng teuma si Gama. Daripada malée keuluwarga ipeuduek lôn geulantoe linto, hana kulakée." Lagée nyan, mak. Meunyoe lagée nyoe cara takheun jeuet, jeuet ipeugah. Tapi, oh, woe u rumoh ipeucampli tanyoe. Teun nyoe sigoe, ah. Cit resiko lagée nyan jih. Na peue jih? Dah ya? Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe, Teungku, kiban, Teungku, peumandum seulangké meuteumé? Han. Ingat ya. Untuk meuteumé dua boh pahala nyoe, seulangké meusti meumatuhi dua syarat. Pertama, seulangké watée item jak bak rumoh dara barô hana niet lam até jih, hana niet lam até jih watée nyan untuk mengharapkan péng minyeuk dari keuluwarga linto. Hana lakée-lakée péng. Hana mengharapkan namanya baik dalam keluarga linto. Tapi kiban cit, memang karena Allah untuk mengikuti sunnatullah. Lagée nyan, péng minyeuk bék lakée. Ma meunyoe ijok kiban, Teungku, ijok cok. Meunyoe lakée bék ijok cok. Maka tanyoe keuluwarga linto watée tayue gob jak kalon aneuëk dara gob untuk aneuëk tanyoe, nyoe ingat beugét, bék pura-pura tulo. Jok péng. Nyoe péng minyeuk bang, mau tu. Meubloe rukok, bék lé keu bang cok ju. Oke nya ji paksa biôh. Sebab seulangké na kadang-kadang sok nok. Oh, oh, han. Ha dua oh, ha, han, han, oh, oh. Nyoe, nyoe bang. Cok. Ha, oke nya. Kon dah, ya? Nyang paksa, bék madanyoe keuluwarga linto ban takheun, "Nyoe bang, hat, bak bék." U até jih enteuk. Menyesai dak aneuk kucok. Paksa biôh, "Nyoe bang, cok. Bék, cok nyoe bang. Bék, cok ju." Baru itarek nyang laén. Makanya jih, paksa jok. Jih meunyoe jok-jok bék jok ngon teungke, jok ju oh, keu nyan. Nyoe keu nyoe jok. Ha. Nyan cara jok keu nyan, meujahanam ureuëng jok. Nah, ya. Nyang keudua, pahala seulangké nyoe barô meuteumé seulangké bék sulet. Sabab le seulangké sulet. Kalau na aib bak sidroe linto nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan, wajéb bagi seulangké untuk dibite bak wali dara barô, meunyoe hana hareuem. Desya. Toh aib, toh aib nyang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Contoh, linto peunyakét supak. Nyang meunyoe peunyakét supak payah peugah. Atau peunyakét kusta. Peunyakét kusta. Peunyakét. Atau nyang keu lhèe peunyakét pungo-pungo alang. Ka muda buleuen ka ilap i. Nyoe wajéb peugah. Bak lôn na sidroe linto bang, akai gét keureuja uroe malam item. Seutia-seutia that bang, hana jiôh dari inoe bang. Tapi bang kon nyang na biôk watèe muda-muda buleuen, oh beugét-gét biôk. Item masôk ileue bak ulèe sigama. Nyan wajéb kheun. Meunyoe hana takheun nyan iteurimong eunteuk lé keuluwarga linto, kawen muda buleuen lam kamai, ceuki inong, maté pre aneuk gob. Zalim kita kepada saudara kita sendiri. Wajéb peugah. Sabab nyan peunyakét rayeuk. Beda ngon peunyakét ubit. Meukurab nyan bèk kheun. Mudah-mudahan kurab hana payah kheun nyan peunyakét ubit na. Nyan hana payah kheun. Sabab kurab ma jih bagah puléh cok seulendé kuto pu ju inan kon. Adé bak aspal siat. Insya Allah teupuléh ah. Jotes. Jotes. Seulendé kuto. Eunteuk bèk tapeugah man teuk. Bak lôn linto-linto bang, akai gèt bang, keureuja uroe malam item, kemudian ganteng-ganteng that bang. Tapi bang kurab i bibi nyoe bang. Nyoe hareuem. Desya nyoe. Desya nyoe. Ndak boleh membuka aib saudara kita sendiri. Sebabnya penyakit ubit, bukan penyakit rayeuk. Yang wajib tabite penyakit yang memang mengakibatkan fatal setelah pernikahan. Supak, ungo, ungo sudah. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Jadi sampailah Abdul Muttalib nyoe u rumoh Wahab. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tingkat cerita aju mangat bagah tawoe. Geunyoe Wahab, lôn trok keunoe pertama tujuan lôn, lôn jak saweue gata. Yang kedua Wahab, lôn ingin mempererat tali silaturahmi tanyoe, tanyoe sika syedara, tapi lôn ingin beutoe lom tali syedara tanyoe. Maksud gata kiban Abdul Muttalib? Meunoe, ilôn berkeinginan lam baten lôn aneuk gata Aminah nyan beujeuet keu aneuk lôn dan aneuk lôn nyoe meunyoe jeuet bak gata beujeuet keu aneuk gata. Maksud jih, lôn jak lamar Aminah untuk peukawen ngon aneuk lôn Abdullah nyan. Geubeuôt jaroe Wahab ketika itu, "Alhamdulillah ya Allah, Abdul Muttalib, lôn teurimong ngon lapang dada pinanganmu Abdul Muttalib. Meunyoe gata berkeinginan aneuk lôn beujeuet keu meulintèe gata, lôn teurimong ngon lapang dada Abdul Muttalib." Alhamdulillah, kheun Abdul Muttalib. Ka jeuet ka, ka beureh ka, peuteuntèe woe akad nikah ju, peuteuntèe woe intat linto. Sabab hana payah-payah kepala dusun inan. Hana payah cocok rekom ilai. Apa rekom, hana rekom, ka uan ulai teubiet pada nyan, apa rekom? Nyoe. Apa? Mana dan itu, mana dan itu, mana dan itu. Ka oke, oke, ka beres. Deal, deal. Ka lheueh na saboh kesimpulan, turun. Pulanglah Abdul Muttalib watèe nyan, pulang Abdul Muttalib watèe nyan. Kon geuwoe kota Mekah, geupiôh bak saboh gampông teuk inan cit, bak saboh rumoh teuk lam gampông nyan cit, yaitu di rumah saudara daripada Wahab, bernama Wahail. Inan na cit sidroe aneuk inong bernama Halah, sepupu daripada Aminah. Geujak lamar teuma nyan sidroe teuk. Geuh nyan. Aminah nyan untuk Abdullah. Nyoe geujak lamar teuma nyan sidroe teuk si Halah bunoe. Assalamualaikum Wahail, waalaikumsalam. Piôh gèt. Peue na cerita Abdul Muttalib, meunoe Wahail, lôn ban kuwoe rumoh Wahab mantong lôn jak lamar aneuk Abdullah Aminah nyan untuk Abdullah. Alhamdulillah. Wahab ka geuteurimong pinangan lôn dan trok lôn tuan keunoe tujuan lôn sama. Lôn jak lamar teuma aneuk kah sidroe teuk si Halah nyan. Bingong Wahail. Aminah nyan untuk Abdullah. Ma aneuk lôn Abdul Muttalib untuk soe? Kheun Abdul Muttalib untuk lôn. Ulah mak oi lom ji. Rencana. Nyoe ibu bapak bèk teubayang tanyoe seolah-olah nèk Nabi geulamar inong lagèe nyan memperturutkan hawa nafsunya, tidak. Nyoe sabab tanyoe kuto pikiran nyoe. Han. Tujuan Abdul Muttalib sigoe meukawen ngon Abdullah watèe nyan kakak ibu, tak ada orang yang ada tujuannya seperti Abdul Muttalib di dunia ini. Hana. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Sigohlom pinangan itu terjadi, Abdul Muttalib nyoe pernah berdagang ke Yaman. Meujak meudagang u Yaman. Di Yaman na sidroe rahib pendeta yang begitu ahli dan mengerti tentang asoe kitab Zabur. Mengerti betul. Jadi, makna tersirat dalam kitab Zabur nyan muphom. Watèe geukalon lé pendeta nyan teuk Abdul Muttalib teungoh meukat kon, nyoe agak meulaén aneuk nyang meukat nyoe. Akhirnya lheueh meukat Abdul Muttalib, singkat cerita, geupeutoe pendeta nyan bak Abdul Muttalib. Dari pane neuh? Lôn dari kota Mekah, Pak. Soe nan? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib? Jeuet bapak kalon tapak jaroe gata meutuwah? Jeuet. Geukalon tapak jaroe, lagèe kalon tapak jaroe. Maka jih abang-abang, adék-adék, kakak-kakak, ileumèe kalon tapak jaroe nyoe kon dari nèk tanyoe mantong nyan. Dari nèk Nabi dilèe cit ka na ileumèe kalon tapak jaroe. Sabab pakon? Pada telapak tangan seseorang itu tersimpan 1000 rahasia tentang kepribadiannya. Maka dalam agama tanyoe adék, di ketika tanyoe bertaaruf ngon sidroe ureueng inong takeuneuk lamar jih jeuet keu tunangan tanyoe, boleh kita menengok sebatas muka dan telapak tangan. Watèe tanyoe keuneuk meukawen ngon sidroe aneuk inong, gohlom masa khitbah, yaitu bertaaruf, memperkenalkan diri dulu. Bagaimana caranya? Boleh tajak kalon jih, tapeurati antara muka ngon tapak jaroe. Hana bisa tapeuriksa ban saboh ha. Nyoe lôn keuneuk meukawen ngon kah, payah kupeuriksa lé. Nyan, na isa teungoh, dua ureueng teungoh, nyan, lôn, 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 memang teungoh, nyoe, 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 jaweueb kan, oh, peuriksa ban saboh alam, oh, piôh-piôh ku. Keu ada tanyoe nyan. Kon dek bloe bola sipak nyan. Ya? Jadi, agama membenarkan menengok ketika itu sebatas muka telapak tangan. Pakon muka jeuet takalon bak ureueng inong? Karena muka sidroe ureueng inong mencerminkan tubuhnya. Bak muka ureuëng inong tersimpan rahasia tentang tubuhnya. Meunyoe lagée nyoe bulée mata, lagée nyoe, meunyoe lagée nyoe mana, lagée nyoe deh, meunyoe beuginoe idong, gumbong, biuk, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyan jih. Bak mata, bak muka, bak telapak tangan sidroe ureuëng inong tersimpan seribu rahasia tentang kepribadiannya. Hemat ngon hana hemat ureuëng inong bak tapak jaroe. Kon lagée nyan jih. Kalau dilée-dilée jameun-jameun di daerah kamoe di Labuhan Haji, bak Aceh Selatan ideh. Kalau na sidroe linto keuneuk meukawen ngon sidroe dara barô nyan, sigohlom khitbah, sebelum tunangan, kedua mempelai ini dipertemukan bak saboh rumoh ureuëng tuha watée nyan. Ilôn teuingat that lôn na pernah meurumpok lôn keujadian nyan. Nyan keuh nyoe. Blah noe duek linto, blah noe duek dara barô, peumeurumpok bak saboh rumoh. Nyan ureuëng tuha lam rumoh anteuk bak dapu iduek, ilom rot ruweueng pintoe. Geunyoe ilom, geunyoe ilom. Nyoe linto ngon dara barô teuduek bak rumoh. Lagée nyan. Nyan dara barô ngon linto hana marit-marit na. Dara barô lalée geuputa jilbab, nyan iputa keu jilbab. Jiteubiet beuneueng teuputa jilbab, ha. Malée. Di agam pih hana kureueng, boh ceumucot langsung. Sabab nyoe keuh nyoe iéleumé ureuëng tuha tanyoe jameun. Sigohlom jak meurumpok lagée nyan tamong lam bak ceumucot ilée. Meunyoe ka lheueh boh ceumucot na buet. Nyan meunyoe ka gadôh boh ceumucot beuneueng-beuneueng siliwui tadi. Ya, ya. Inan marit. Mantong malée. Inong mantong jeungeuk sigoe peutron lé, jeungeuk sigoe peutron lé. Ya, lagée nyan. Dilée jameun. Nyan ie kupi dikeue, ie kupi dikeue inan, nyan hana beurani soe jép. Nyang ikeue linto leupie ju inan, dara barô nyang ikeue, dara barô itée inan leupie. Pakon hana beurani, malée, jameun. Meunyoe jinoe tapeulaku lagée nyoe, wak pu anai peulaku. Bék ie kupi, mi bokom disueb dua-dua jinan. Jinoe, nisa lé. Maka inan keuduek inan inong blah deh, inong blah noe, agam blah noe. Tanyoe calon linto tatanyong bak inong, "Dek, nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen. Dak jeuet nyoe meukawen nyoe beuseb sigoe lam siumu udeb. Nyoe teukeudi cre beucre maté, bék malée keuluwarga di masa akan datang. Meunyoe bak lôn dek ka, ha, ka jeuet lôn keu inong lôn. Cuba ka kalon bak lôn, lôn noe ék jeuet keu lakoe ka." Nyang payah tatanyong, bék tanyoe tong galak seurubée jih hana meuhawai geutanyoe pih. Eunteuk karu ujong. Kon lagée nyan teumanyong dilée. Meunyoe bak lôn ka, ha, ka jeuet keu inong lôn, ka jeuet lôn. Tapi lôn tanyong bak kah, lagée-lagée beuntuk lôn noe peue jeuet kah keu lakoe. Jeuet lôn keu lakoe kah? Lôn ureuëng susah, lôn ureuëng jak meulaôt. Kadang lôn woe eunteuk sibuleuen singoh barô lôn woe sigoe, eunteuk kadang singoh ka jak meu'en ngon lagée-lagée awak nyoe jak meu'en-meu'en seupôt, kadang meunyoe ngon lôn hana. Iji leubeh gét ceurita pét daripada ceurita mamèh. Jinoe mubalek. Jinoe mubalek. Aneuk-aneuk muda tanyoe jinoe kon ceurita mamèh lé. "Nanti kalau kau nikah sama aku, aku belikan iPhone kau. Aku belikan kau Honda Matic," ikeu ni. Padahai jih HP tek-tek ai pakai. Geulanteue. Janji manis karu ujong. Ji, bak pat keureuja bang, bang bak kantô PLN. Padahai tukang sampôh brôh. Ji bék lagée nyan tanyoe. Tanyoe beudil ngon ata tanyoe. Lôn awak meu. Jaroe gasa, tapak gaki ancu. Katong keu lôn han. Tinggai bék meusabab-sabab. Ilôn ureuëng keureuja. Dan lôn keureuja meunyoe teukeudi lôn meukawen ngon kah, kon untuk kupeususah kah, untuk kupeuseunang aneuk-aneuk tanyoe di masa yang akan datang. Saya tak ingin anak-anak kita terlantar bagaimana saya terlantar. Nyan, mam nyoe keu, nyan keu han. Nyan lagi. Tanyoe beudil, beuril. Hana peue tapeuduek keulipek bajée beutimang sementara siliweue paneuk siblah. Iji lagée nyan deh. Itanyoe nyoe kan jangan malu dengan di mana posisi kita berada. Lagée nyan jih, hana peue peutimang that embong tanyoe. Hana peue peutimang that gaya tanyoe. Meunyoe teukeudi jinoe tameungaku bak sidroe ureuëng inong keuneuk meukawen, singoh bahagia luar jangkauannya. Tapi kalau jinoe tameungaku, lôn na keudè kupi peuet boh, kemudian rumoh na biu, kemudian na biu, nyang peubloe stiker na. Watée lheueh meukawen katan peue ikheun? Ok. Ok. Mai tanyoe meunyoe ka ikheun nyan, teutakala teuh jih mangat asoe tanyoe. Maka peuleupeuk u bak kudok takaleueng. Inoe keuh jeuet keu karu. Maka iji kon real tong udeb, oh. Jangan sok nok. Ureuëng ji. Bék le that gaya tanyoe. Pakai iPhone balek kamera. iPhone. Mudang padahai. Nyan. Nyan makanya nyoe adek-adek nyang muda-muda adek ya. Kalau pribadi lôn dek, kalau pribadi lôn ya, kalau pribadi, apabila kalian ada uang 20 juta itu satu-satunya, mungkin kemauan kalian beli iPhone, piôh kemauan nyan. Gét awak nyoe bloe Honda. Ngon nyan awak nyoe mé inong awak nyoe singoh, kon ngon iPhone na. Ngon iPhone pakai ék. Gaya Teungku hana peureulée meugaya jinoe. Idéh meunyoe tameugaya singoh bak inong tanyoe. Watée ka jeuet keu inong tanyoe, inan keuh singoh. Ka kalon ka lakoe ka ho, nyoe ka kalon lakoe ho, nyoe ka lakoe ka. Sabang lakoe gob peuhan. Ka kalon, ka kalon, ka kalon, ka kalon. Lagée nyan jih. Tanyoe beumeuagama kon beumeuagama. Iji bék watée lagée daruk canggang. Yôh hana dok lam blang jih keuraja. Bék lagée nyan iji. Aki cit, nyoe deungoe teungoh jinoe lagée biasa ju. Kemudian lheueh nyan, singoh baru tajalan, tajalani, jalani, jalani. Meunyoe mewah mangat tanyoe mewah ngon ureuëng nyang haleue lam pandangan Allah untuk tanyoe. Dah, nyoe inoe ta, nyoe jameun tamanyong nyan. Meunyoe bak lôn ka jeuet lôn keu inong kah. Keu lakoe keu inong kah, keu inong lôn. Cuman lôn tanyong bak kah jinoe. Lôn noe peue jeuet keu lakoe kah? Inong ka ijeungeuk biuk ah. Lagée nyan. Iseungab mantong inong. Nyan meunyoe ka iseungab inong watée tatanyong di bidang nyan, nyan beutanda oh. Ureuëng inong hana iteujeuet ipeugah oh, malée. Inoe keutupi kaedah as-sukutu tadullu ala ridha. Diamnya seorang perempuan itu menandakan oh. Itanyoe beumuphom agam, bék tapaksa. Maka itanyoe agam beuna jak beuet. Mangat muphom. Bék enteuk bani iem lagée nyan ka seuôt tangkurak kah ha. Ka hék takuteumanyong bak kah. Ka lagée patong, meunyoe han ka peugah han. Mangat peugah kuat woe, padahai jih oh. Ai deungoe haba nyoe gata ka hana jadeh. Geutanyoe agama bék ak cit ngon nyan. Muphom cit. Dah. Nyak kalon lagée nyan. Boleh kita menengok telapak tangan cit, kok kalon tapak jaroe kai lé kon belaén dah kon. Ulôn meukawen teungoh gura cit buet teungoh meunyeusai malôn teungoh lagée nyan kon. Ha. Meunyoe meusambong garéh ateueh ngon garéh teungoh nyoe, lewat keunoe, nyan hana peukarat. Royal jih ngon peulaén. COD si Aat u rumoh. Meukarat nyoe. Mungkin abang-abang lôn pernah mengalami hal yang demikian, bang. Bila tateumé ureuëng inong lagée nyoe, bang, kon, selera rayeuk. Hana dikalon kiban keuadaan lakoe mita péng. Hana dikalon kiban susah lakoe watée dimeumita. Selera rayeuk. Na péng sijuta, 2 juta abéh. Su'uem péng lam jaroe. Su'uem péng lam jaroe, ha. Itanyoe kon han jeuet tameumita cit keu inong. Tameumita cit untuk tapeuabéh. Tapi kon setidak jih dipeuingat, sabab tanyoe lakoe nyoe hana sabe sehat. Saboh-saboh masa na watée tanyoe sakét. Di keutika tanyoe sakét, na péng untuk tacok bak jih tajak meuubat bak apotek. Nyang tinggai-tinggai. Saboh masa tanyoe watée hana keureuja singoh. Na pat tameunyeng lakée péng meu-25 rubée lakée rukok meusaboh. Nyan maksud jih. Kon nafsu tanyoe bék ipeuhabéh kon. Tameumita cit keu awak nyoe. Lagée nyan. Tapi meunyoe teukeudi sijuta na 2 juta habéh, teudong utang, teupuliek tapak gaki tanyoe, bang, yakin keu awak nyoe. Betapa banyak perceraian terjadi itu karena uang. Betapa banyak keluarga hancur yang menjadi korban anak-anak karena inong hana carong jaga péng. Maka sekarang nyang kana na makayong dua ada jadi lain kana na macam mak, oh, hancur dah kau, hancur dah kau. Maka ikon ureuëng tuha tanyoe jameun kakak. Nyoe kalau di Labuan Haji di Aceh Selatan pada umum jih inoe hom aneuk tapi rasa lôn sama aja. Watée keuneuk peukawen aneuk teutap jak bite bak ureuëng tuha. Ureuëng tuha tanyoe dilée trok bak peuraja ipupok. Bak peuraja inong peuraja ipupok ah. Pak. Aneuk lôn na ureuëng teuka, ék cocok nyan lakoe. Soe nan lakoe agama? Mansur. Nyoe kon Mansur inoe boh. Nan aneuk kah soe? Nur Aini. Mansur Nur Aini. Hana cocok. Pakon? Mansur peuraja limpeuen. Nur Aini peuraja kleueng. Walaupun bisa limpeuen, meunyoe limpeuen meurumpok ngon kleueng, putôh dah limpeuen. Makna jih peue? Talo lakoe ngon aneuk kah singoh. Rayeuk desya aneuk kah. Sabe dilawan lakoe. Kreueh ban keue ngon ban likot. Geuh nyan. Jadi meunyoe ka beutôi lôn, nyang keu lagée nyan, bék jadi ka peue nyang laén lom. Mantong nyang cocok na nih, si pulan na nyang cocok ngon aneuk kah. Ha, kata si pulan nyang cocok, nyan nan ayah, hana mungkin ayah ngon jih teuma. Pokok nyang saban ngon ayah ilah. Ha, lagèe nyan. Dah ya? Atau na ureueng laén nyang trok eunteuk, nyan na ureueng teuka aneuk lôn bang kiban. Soe nan? Lintua Wadi. Aneuk lôn Wati. Wadi, Wati, Wati, Wadi, Wadi, Wati, Wadi, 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 Wati. Nyan cocok. Pakon cocok? Wadi peuraja keubeue. Wati peuraja cangguk. Cangguk galak meu'èn lam kubang, keubeue pih meu'èn lam kubang. Tapeukubang-kubang ju awak ilèe, lagèe nyan. Maknai sejalan, searah, sejalur. Lagèe nyan. Sejalur. Makanya ibu bapak tuan bandum, nyoe ileumèe nyoe seubeutôi jih peunan dilèe ileumèe titen, ilmu kebiasaan. Setiap mendung belum tentu, tapi biasa jih hujeuen. Meunan. Trok bak bileueng nan ureueng tuha tanyoe dilèe muphom. Nyoe lé dipeusaho nan agam ngon nan inong ngon alif huruf hijaiyah nyan lé geupeusaho mandum, mandum, mandum 50 geubagi limong. Meunyoe 50 bagi limong, berarti tinggai limong, untuk geupeuhabéh bagi limong tinggai limong. Meunyoe limong tinggai, nyan kureueng cocok di bidang raseuki. Pakon? Nyoe. Rumoh tirih. Nyoe leubeh limong. Meunyoe leubeh sa, bulan purnama. Meunyoe leubeh dua, teulaga di bawah bukit. Meunyoe leubeh lhèe, abèe teutukok. Meunyoe leubeh peuet, keutapang rampak. Meunyoe leubeh limong, untuk rumoh tirih. Lagèe nyan jih dibagi, ya. Ureueng tuha tanyoe dilèe. Maka ureueng tuha tanyoe dilèe trép-trép meukawen, ka tuha-tuha barô meukawen. Tapi ramé-ramé sigoe meukawen. Trok nam sigoe di hayak ju sigoe u. Ya kan? Geutinggai keunan. Nyoe meunyoe teukeudi tacok nan inong, kemudian tatamah ngon nan agam, kemudian tabagi limong, leubeh sa, insya Allah keluarganya akan jaya di masa yang akan datang. Peue meunan? Bulan purnama, bulan purnama selalu terang. Kalau di bidang raseuki, hana peue ragu, peurimat jeuet keu péng. Kon na ureueng lagèe nyan? Peurimat jeuet keu péng, lok padi jeuet keu péng. Itanyoe breuh habéh, ijih lok jeuet keu péng. Ya kan? Peue-peue mantong ima. Itanyoe takluh, takuh grang pungo untuk jak keu mawe. Ijih kon grang pungo, grang lansam ai ku. Grang lansam dong. Icok nyan iti kawe. Ika. Peue mantong jeuet keu raseuki. Kon na ureueng nyang gampông nyan lagèe nyan? Peue mantong imat jeuet keu raseuki, tanyoe mumang tapike malam. Nyoe peue kumat teungoh beungoh jeuet keu raseuki, nyoe peue kukeureuja beungoh teungoh kukeureuja beungoh teungoh kukeureuja. Igab peurimat jeuet keu raseuki. Nyoe bertanda bulan purnama sedang berdiri pada dirinya. Na nyang umpama jih kan meunyoe leubeh dua lé tagabong-gabong, leubeh dua. Leubeh dua nyoe peue Teungku? Leubeh dua nyoe, nyoe tateupeue nyoe supaya na solusi. Leubeh dua nyoe peue? Teulaga di bawah bukit. Teulaga di bawah bukit, kalau mon di yup gunong, adak musém kung sibuleuen, teutap ie han putôh. Makna jih peue? Walaupun krisis, walaupun corona dilèe, nyang rukok mantong bisa ipiem. Raseuki hana putôh habéh meunan. Meunyoe leubeh lhèe Teungku, meunyoe leubeh lhèe abèe teutukok, abèe teutukok nyan na sabe, tapi banda angén habéh lé. Na lé lom, na habéh lé lom. Raseuki na, bé na habéh-habéh. Péng na, tapi bé na habéh-habéh. Meurumpok 2 juta ka cirit mak ai. Ha kan? Untuk meurumpok nama kan, aneuk meurumpok nyan ka meuteugit muda, meurumpok nyan ka rumoh, ka mak tuan. Pokok jih bé na, péng na, raseuki na, tapi hana iduek. Nyoe meunyoe leubeh lhèe biasa lagèe nyan. Ci etong nan awak nyoe ngon awak inong awak nyoe. Ha? Cuman nyoe nyang leubeh lhèe na cara supaya bèk ipo. Kiban? Siram ngon ie. Ata ipot lé angén hana habéh. Cara siram ngon ie kiban? Makna jih bantuan orang lain untuk mat péng tanyoe. Lagèe nyan cara ie, nyoe hana bisa. Muphom kan? Hana, hana bak bèk ie. Meunyoe leubeh peuet bak keutapang rampak, bak keutapang rampak nyoe bang, meunyoe teukeudi saboh musém ijih diteubiet ôn padub donya. Meunyoe watèe jaya, luar biasa, ngon péng jitok rukok. Watèe meururoh, ranteng tinggai. Watèe jitron, rukok payah pancong. Nah, dia ureueng-ureueng model lagèe nyan. Nyang keulimong, rumoh tireh, rumoh tireh nyoe, nyoe nyang agak meukarat yuk. Tu, gali lubang, tutup lubang. Na inoe culok keudeh, na ideh culok keunoe, meuteumé raseuki nyoe tueng keudeh, keudeh. Nyang keu nyan tong buet. Ha, tanyoe meuglang, inong meuglang, aneuk-aneuk tanyoe meuglang laju. Nyan. Nyan meunyoe leubeh limong biasa. Tapi tanyoe hana geubi peucaya 100% lagèe nyan. Tapi peue cit nyoe ilmu titen, ilmu kebiasaan yang didapati oleh orang-orang tua kita dulu. Geuh nyan. Nyoe awaknyan hana meusti patéh masalah nyoe, nyoe kon masalah-masalah kitab-kitab tu bah. Dah ya? Dah nyan. Kalau dapat jaroe nyoe. Si Abdul Muthalib kalau dapat jaroe nyoe. Kalau dapat jaroe Abdul Muthalib, teuseunyum pendeta nyan. Ah, cuba lôn kalon sigoe teuk, jaweueb Abdul Muthalib. Lagée nyan kalon sigoe teuk ibu bapak, langsung pendeta ini merangkul Abdul Muttalib. Meutuwah that tuboh gata, meutuwah. Akan lahé sidroe nabi akhirul zaman dari keuturunanmu nak. Tapi watée lôn kalon bak nyang keudua kali nyoe masa lahé nabi dari keuturunan gata ka toe that. Nyoe paleng teulat meunyoe kon aneuk gata jeuet keu nabi, paleng teulat cucoe gata akan diangkat oleh Allah menjadi seorang penghulu alam, khatamun nabiyyin di akhir masa nanti. Watée ikheun nyoe lé pendeta nyoe, Abdul Muttalib hana lé inong, peue tapreh. Jadi makai meukawen Abdullah ngon Siti Aminah. Abdullah geulakée meukawen watée nyan nak su meukawen ngon si Halah, seolah-olah tiek tambang Abdullah nyoe supaya cepat proses kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe meunyoe kon lahé aneuk lôn jeuet keu nabi, berarti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah, berarti aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti pasti aneuk Abdullah, meunyoe kon aneuk Abdullah, berarti kon aneuk lôn, meunyoe kon aneuk lôn, berarti oh aneuk Abdullah lagée nyan. Meunyoe aneuk Abu Lahab, hana mungkin. Hana mungkin. Lagée nyan kan? Maka meukawen. Akhirnya si Halah pun menerima dan Wahail pun menerima. Ha, pinangan nyoe teurimong. Pajan uroe intat linto geupeusigoe ju ngon Abdullah. Maka sigoe intat linto watée nyan ibu bapak, dua linto sigoe jak intat. Ha, lagée nyan. Meunyoe umpama nyoe di gampông Reuloh nyoe, gampông Reuloh nyoe kon dua sigoe linto jak intat. Nyang masalah kon dua linto nyan, linto aneuk ngon ayah. Meunyoe keujadian intat linto aneuk ngon ayah inoe di gampông Reuloh, ék seulamat ureuëng tuha. Tujoh bayang-bayang lé. Keunong teunak. Na malée na utak. Kon tapeuleueh aneuk tanyoe ilée nyoe ikarat ngon jih sigoe. Na akai. Na malée. Padahai nyoe kon saboh aib. Ini sudah pernah terjadi di zaman kakek dan ayahanda Nabi dulu. Nyoe meunyoe keujadian lagée nyoe di gampông tanyoe kakak abang, nyoe kon aib nyoe. Mungkin nostalgia yang dulu terulang kembali di gampông Reuloh nyoe. Lôn meunyoe na inoe, meunyoe na acara nyan kutem jak intat linto singoh. Jadi kan, meunyoe na ureuëng lagée nyan meukawen gampông tanyoe sigoe linto ayah ngon aneuk, bék kheun peuék seumangat. Lagée nyan keu pak, pak karat ju pak. Nyoe lheueh apak, pak pakat ngon apak ramé that ureuëng meurandô na gampông, ureuëng janda-janda ramé that pak, pak ucok sapo-sapo ju. Lagée nyan jih. Hana peue putôh seumangat ureuëng tuha. Nyan. Adik ramé janda lam gampông ho. Ureuëng na inong ramé jih. Ampôn nyan, tiga je bukan ni. Aman. Dah lah ya. Tahu persoalan dasar. Ka lheueh intat linto ibu bapak, ka lheueh akad nikah, ka lheueh ban bandum. Bak watée nyan ibu bapak, ka adat di jazirah Arab, adat di jazirah Arab. Nyan watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada 3 uroe. Ka ujeuen nyoe? Ujeuen? Pakon cit balut ah? Pakai topi deh. Engku, ayo. Ujeuen bacut, oh, tup, hana bisa dah. Meuhai nyan ngon YouTube nyoe tu. Ha, cuba lé. Cuba kalon keunoe. Awak nyan pi manteu dah. Dia hantom kalon sapeue pi. Ureueng ma dah nyoe. Gok itok kamera pi kalon. Aneuk gampông pula. Beuseumangat katanya biu. Nah, lagèe nyoe, ye. Ulang dah lé. Adat di jazirah Arab watèe nyan linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada 3 uroe. Hanjeuet leubeh. Maka jih awak Arab, aneuk muda Arab sigohlom meukawen beukana rumoh. Sabab meunumpang di rumoh mak tuan nyang jeuet 3 uroe, meunyoe han malèe, musti teubiet. Beda ngon tanyoe di Aceh. Tanyoe di Aceh dek kon 3 uroe rumoh tuan. Meucuco. Selu nan tanyoe. Hana meupikiran sapeue pih. Ih, tuan tanyoe ka ilap bak tanyoe. Sipak di dalam ilikot, pura-pura tulo tanyoe lam kama. Sipak ju. Meusitapak han kugeusé rumoh. Hana utak meuleunce. Kadang-kadang ipancing lé tuan tanyoe bak inong, kana tanoh lakoe kah ka jeuet bak peudong ju, apat tanoh. Alah até lakoe dak na tanoh, ayo kuat peudong kupreh noh maté awak nyoe ka geude. Jahanam noh, gitu. Nyoe adik-adik, awak nyoe nyang tinggai-tinggai rumoh tuan, pura-pura na teudeungoe lé siat boh. Lôn nak seumarit ngon tuan awak nyoe siat. Ibu bapak, awak nyoe deungoe asoe hati kamoe meuleuntée awak nyoe nyang mantong tinggai di rumoh ibu bapak. Lôn sebagai perwakilan. Kamoe nyang tinggai di rumoh bapak ibu sampai jinoe nyang kakak ibu abang, kon han kamoe tron. Kamoe sadar kamoe inan ureuëng meunumpang. Kamoe teupeue kamoe inan ureuëng peusadeue untông bak awak nyoe. Kon han kamoe minah, kon han kamoe mé aneuëk ngon cucoe awak nyoe ho laén. Tapi raseuki kamoe gohlom meumihak bak kamoe. Teukeudi ka na raseuki kamoe teubiet singoh. Meunyoe jinoe kamoe peuteubiet aneuk ngon cucoe awak nyoe payah kamoe peuéh idéh dua malam, idéh sibuleuen, idéh sibuleuen bak syedara. Maka kamoe hana trok até. Jadi lah kareuna lagée nyan kakak ibu, ya dang-dang kamoe na raseuki, dang-dang kamoe na raseuki, peuidin kamoe éh tinggai di rumoh bapak ibu meunumpang na meusiton dua ton teuk. Meusiploh dua ploh ton teuk. Maka inai lé bék iteubiet-teubiet kamoe. Ilôn Teungku kon peulaén kuyue teubiet meuleuntée lôn Teungku. Oh, oh, beuo. Beuo sampoe. Keureuja maté mak nyang idéh. Malam meujaga lalée meu'en selot. Uroe éh, beudôh éh pajoh bu. Le pajoh bu éh lom. Muka ka buntok ka lagée muka rimueng di teumpat éh nyan Teungku. Pimpes aneuk lôn tukang bloe Teungku. Susu aneuk jih lôn tukang mita Teungku, hana ipeuduli. Meunyoe model nyan meuleuntée lôn jeuet lôn yue tron Teungku, hanjeuet. Hanjeuet. Nyoe posisi jih bunoe bék. Kiban cit Teungku ka buntok, bah buntok inan. Pancéng-pancéng dong jeuet. Ka poh lhée hana ibeudôh lom, poh lhée seupôt. Geutok pintoe kama. Beudôh aju, mata uroe ka rhot. Nyoe kamoe meujak u blang mandum. Nyoe maté hana soe kalon inan. Dah ya. Nyang kakak-kakak, nyang tuan-tuan, pura-pura na teudeungoe lé boh lôn seumarit ngon meuleuntée awak nyoe lé. Nyoe adék-adék lôn tuan, abang-abang nasi boh nyoe adék-adék lôn lé. Adék-adék, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan di, nyoe malam nyoe lôn asi, lôn rumoh tuan cit. Lôn mantong rumoh tuan cit. Ingat nyoe, tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan di beusadar bahwa tanyoe ureuëng meunumpang inan. Ureuëng meunumpang oh beuna u, tak. Miki. Miki. Meunyoe na buet tuan tanyoe bék payah yue. Tulông. Bék payah yue, tulông. Ilôn tuan lôn hantom yue lôn Teungku. Meunyoe tapreh yah tuan tanyoe yue tanyoe jak u blang peuék ateueng mulungkée mi hana tom yue tanyoe. Tapi peue cit tanyoe beumuphom. Jak ju blang hai lé, peuék-peuék ie lé sigoe u. Hana kutu'oh peuék ie Teungku, japok-japok dalam blang ah. Japok-japok pih hana kutu'oh Teungku, gulé-gulé dong nan. Asai ka masak umong. Meunan jih, lôn hana bisa lôn jak u kantô, lôn jak u kantô Teungku, lôn hana bisa lôn jak bantu tuan lôn jak u kantô. Boke, peugah bak inong tanyoe. Neuk, eh dek, ka peugah bak yah padit ongkoh seumula. 400 bang, nyoe pih 800 ka peugah bak yah, bék yah seumula. Atau bék mak seumula. Inong agam peue inong seumula? Inong keujahan cu dah keunoe. Peudie ma inong seumula. Hana teusuak ki ingoe nyoe. Nyoe woe seumula magun, magun tho. Umak. Trok até awak nyoe. Eh, spesial that Aceh Selatan ni. Inong buet bijéh dong. Buet bijéh. Nyang peuduek inan. Nyang tinggai tabu-tabu, nyan urusan kamoe nyan. Urusan tanoh kamoe, nyoe tun. Kamoe. Kamoe. Kamoe woe teuk bu ka masak. Tapi meunyoe inong, kon hom keu, baki meunurot-nurot awak nyoe ka ju ka. Oh, beukreuh-kreuh banténg awak inong ah. Nah, tulông mak tuan tanyoe, jeuet cit, inong-inong keudeh. Peugah mak tuan tanyoe, peugah bak inong tanyoe. Kajok péng bak mak, oh, nyoe kajok péng bak mak, kayue tupah, kayue pah, upah ureuëng laén seumula, bék mak seumula, ka kalon mak ka ha, mak kalon mak ah. Nah, tupat lé dong, ka baliang. Untuk nyoe karak seumula hai taéh rumoh sakét siat, kajok péng nyoe mak kayue pula bak gob laén. Mak bak duek-duek na rumoh. Lagée nyan. Oh lheueh tajok péng ai, cok lé mak tuan tanyoe jak pula keudroe, nyan risiko droe, kalon dong, hara, hayak ju hayak, meunan lagée nyan nyoe. Engka sakét inong keutakheun. Lagée nyan jih, peususah nyoe. Pakon jih péng nyoe. Meunan nyoe. Nah nyoe, meuleuntée lagée nyan jih. Nyang keudua, nyang keudua. Nyoe ingat dek, nyoe ingat beugét dek, ingat beugét. Tanyoe meuleuntée nyoe dek, seumasam apapun nyoe tanyoe piep rukok, apa nyoe tanyoe piep rukok. Seumasam apapun tanyoe rukok tuan bék mat. Bék jak meukeurajeuen inan. Nyoe kadang na siteungoh meuleuntée, siteungoh meuleuntée. Lheueh keunong asam keueung lam kama putôh rukok. Itu jeuet teubiet u luwa jak meugotong royong bak gudang garam dua ni. La ilaha illallah. Itu jeuet keu nasi bak na nyang masam tak. La ilaha illallah. Kan peuleupeuek u nyang paih bak kuduk sekali. Ndak malu kalian. Ndak malée tau. Nyang keulhèe. Nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban woe rumoh mak tuan. Nyoe ingat nyoe. Beda ngon kamoe nyang kamoe tuntun nyoe. Nyoe awak nyoe. Nyang 2 buleuen, 3 buleuen baru woe rumoh tuan, kalon meusti sadar. Awak nyoe dipeutimang lé tuan awak nyoe beda ngon meulintèe-meulintèe awai. Trok bak tumon bu beda keu awak nyoe. Meunyoe na udeueng, udeueng peue nan nyan, udeueng lobster lhèe neuk bak dapu nyang pipih sapai, ban lhèe neuk lam talam meuputai pasai tuan nyoe. Yah tuan tanyoe sambai u likot. Ramah-ramah kubu ngon sambai u. Keu lé yah tuan tanyoe bak mak tuan tanyoe, "Anak kah tinggai udeueng nyoe biuk." Ngon nyan jipajoh ilèe lam gawat nyan. Yah tuan nyoe lheueh hana keunong nyan, keunong dot lom. Kamoe saba, kamoe agam, kiban kamoe peugah. Ada peutimang ureueng malèe tanyoe, pajoh ngon nyan ilèe. Ramah-ramah keu ngon sambai u. Ada yang lebih ironisnya tu. Kadang-kadang mak tuan tanyoe nyoe hana geupajoh bu ilèe. Pakon? Geupreh talam tanyoe jipeutron lé inong tanyoe dari lam kama. Na apa hana? Ha, oh na kon? Na kon? Nyoe kon haba sulet lôn peugah. Iwoe adék inong tanyoe sikula. "Assalamualaikum, mak." "Kumsalam, mak." "Bu, mak, deuk adak lôn, mak." "Oh, deuk lôn, mak." "Bu, mak, pajoh bu, mak." Keu lé mak tuan tanyoe. Kapreh lé siat. Na mak boh udeueng rayeuk bunoe lam talam bang kah. Ha, udeueng lobster lhèe boh. Raya-raya. Hana habéh bangkai pajoh enteuk nyoe teungoh pajoh bu siat teuh ka ipeutrôn lé kak kah. Dia pajoh bu sama-sama, dia kadang na leubeh pajoh bu sama-sama. Mak gohlom cit. Saban lagèe kah? Yah kah kon jih cit preh. Yah mak kata mi. Main tumpang kata. Ingat dek, ingat dek, boh. Ingat dek. Talam tanyoe nyang teungoh tapajoh adék, ingat, na ureueng preh i likot. Nyan peureulèe keuneuk peugah. Bèk tasubé meusiôh-ôh jih nan. Ban takalon keunong udeueng lobster ban tabuka, mak, ka 2 thôn seungoh hawa lôn keu kah. Hana pakèk sendok lé, ngon-ngon nyan tapeuteungoh gulu bum. Tinggai pulik tanyoe peuduek kulét inan. Lheueh pajoh bu ka sép troe teuéh keu lagèe meuruwa beuteng di teumpat éh. Inong tanyoe icok talam dipeuteubiet, watèe ipeuteubiet keunong pintoe biôh ting ikheun su talam. Ikheun lé mak tuan tanyoe i likot bak aneuk, "Ka aneuk kacok ju pingan ka ipeutron lé kak." Nyoe. Meunan dipeuduek ban dibuka kulét tinggai. Peue nyang musti ikheun watèe nyan bak aneuk nyan? Watèe ikalon bak yah tuan, yah tuan ikalon ho laén, ikalon keu watèe. Peue nyang musti ikheun bak aneuk nyang teungoh ipreh mak pingan nyan? Paleng nyang bisa ikheun kot, "Hana lé droeneuh. Oh, lot bangkah kira udeueng nyan." Raya-raya mak boh abéh neuh. Lam até ureueng chik nyoe cit kana, lam até tuan nyoe kana. Lagèe naga seumajoh bangkah. Kana. Maka bèk jih, tanyoe kon, tanyoe ban tawoe rumoh mak tuan tanyoe, dek nyoe ingat, dek ingat. Sigohlom tawoe rumoh mak tuan tanyoe tapajoh bui rumoh ilèe biôh. Bèk tajamak takhir idéh. Nyoe keu ileumèe awak nyoe bèk malèe linto laén kareuna awak nyoe. Geuhnyan jih. Meunyoe na tumon bu nyang agak meulaén lhèe krèk lam nyan, cok sikrèk. Meunyoe na dua krèk teungku kiban, cok sikrèk. Cit sikrèk teungku kiban, bèk cok cukèh-cukèh dong. Cit lagèe nyan jih adat jih tanyoe barô-barô. Dan nyoe ibu-ibu lagèe nyan cit. Bèk awak nyoe boh nyoe lam tumon bu meulintèe barô kuah cu, kuah cu. Nyang pantang, turi awak nyoe kuah cu. Nyang meu'en pim ah. Na inoe ah. Oh, nyang keu. Nyan gulèe kuah nyang paleng pantang taboh dalam talam meulintèe barô nyang keu nyan. Sabab enteuk kan hana ipajoh lé meulintèe tanyoe, weueh até tanyoe. Ban tapeuék watèe peunoh ipeutron lé inong jih pih peunoh ban tabuka. Ai, neuk hana ipajoh lé lakoe kah. Mak tukang tunda u, mak tukang tak cu. Dah kah, mak kah, peue hana lot lakoe kah kuah mak tagun. Kon hana lot. Kon hana ék. Han teujeuet kamoe pih. Ijeuet rayeuk sui. Gulubung ikheun sui tiga. Sabab iji cu nyan na nyang tungang iji. Sigoe pim hai patéh pai tabalek arah ilèe. Balek gagang blah nyoe, barô boh ikheun sigoe, barô balek lom gulubuk sigoe. Kon hana kamoe pajoh, hana teujeuet kamoe pih. Ya nyan. Bèk awak nyoe boh teuma bu nyan. Ma meunyoe meulintèe lôn nyang 5 thôn ka 8 thôn teungku kiban, meunyoe 5 thôn ka 8 thôn peue kuah cu, aneuk batèe jeuet taruboh. Ih, kamoe kon ka teubai muka kamoe inan. Katanya jeulaih-jeulaih tapeugah. Ji, nyoe keubiasaan nyoe, nyoe awak nyoe muda-muda kana meulintèe kadang-kadang. Muda meukawen, aneuk inong aneuk tuha. Kadang ngon ureueng tuha hana peungalaman meungon tanyoe hantom. Ijeuem pih treb that mai ija. Gata ku ka sakét ka. Ye i keu. Nyoe poh sa ada piôh tu. Ék apa nyoe? Hana ék ilôn. Nyoe ku poh sa. Meungoh bunoe dari gampông keunoe. Istirahat lam. Siat teuk, siat teuk. Nyoe siat teuk. Lahé Nabi woe tanyoe. Meunyoe meukawen dong gohlom, kiban lahé. Baru lé meukawen. Dah, woe bak sot. Setelah 3 hari Abdullah tinggai di rumoh Abdul Muttalib, beliau membawa pulang Aminah ke kampung Iras, ke rumah telah disediakan oleh Abdullah, oleh Abdul Muttalib. Kemudian Abdul Muttalib geupuwoe halah watée nyan dari rumoh Wahail keunan u kota Mekah ke rumah tua beliau. Abdullah cit kana rumoh geusediakan oleh Abdul Muttalib. Nan, trok keunan. Ka. Watée ka geupuwoe lé Abdul Muttalib nyoe keu ibu bapak, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Yo, watée ka geupuwoe, ka geupuwoe Abdullah lé Abdullah Siti Aminah, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Nyoe geukheun dalam kitab Nurul Mustafa meunan. Bak malam Jumat di buleuen Rajab nyan keuh mula pertama Nabi Muhammad berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Dan bak malam nyan ibu bapak, Allah nampakkan kelebihan Nabi tanyoe. Toh kelebihan Nabi nyan salah saboh geupeudeuh lé Allah Taala malam Jumat sampai uroe nyan. Lam kitab Al-Barzanji na dikheun, "Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fasihil alsunil Arabiyyah." Binatang milik Quraisy membicarakan tentang hamilnya Siti Aminah, dikandungnya Rasulullah dengan bahasa Arab yang fasih. Unta peugah haba bahasa Arab watée nyan. Leumo bahasa Arab, keuleudai bahasa Arab, kaméng bahasa Arab. Peugah haba bahasa Arab. Dari malam Jumat sampai siang, sampai uroe Jumat nyan. Ma ureueng Arab hana geuteupeue unta marit bahasa, geuteupeue. Ma hana teukeujot, teukeujot keuh. Pakri han teukeujot lé unta marit bahasa Arab. Sama lagée tanyoe, bang. Imarit leumo tanyoe bahasa Aceh tadong nan. Lagée nyoe keu di Arab ideh. Tajak intat eumpeuen bak ue leumo. Le takoh teulat biôk ka poh seungoh sa tajak intat. Ka meutangah-tangah leumo deuk lam ue. Nyan trok bak pintoe ue taseumpom ju inan. Lagée nyan taseumpom ijeungeuk ju lé leumo agam bak pintoe ue. Teulat that uroe nyoe, bang. Tadong inan. Seulop han tateumé cok. Ha kan? Yo. Hai nyan jadi apa? Seubeutôi jih binatang nyoe jeuet marit dilée. Sigohlom na saboh leumo dipeuweueh até Nabi Adam, binatang nyoe bisa berbicara layaknya manusia berbicara. Kalaulah seandai jih abang bapak, nyoe geukheun dalam kitab Bada'i'idz Zuhur, karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti, kalaulah seandainya hana jipeuweueh até Nabi Adam lé saboh leumo nyoe watée nyan, sungguh sampai sekarang binatang bisa berbicara. Layaknya manusia berbicara. Meunurot pat tinggai. Kaméng jeuet marit, bui jeuet marit, meunyoe tinggai lam Bu Haji basa jamé. Bui-bui basa jamé. Koma payang ikheun. Meunyoe tinggai inoe di Reuloh basa Aceh. Ma meunyoe bui basa Aceh, ék seulamat tanyoe. Tanyoe taduek bak binéh blang. Igoe seumayang Jumaat. Hana tajak. Tanyoe tatarek ju rukok, tanyoe tatarek ju rukok, tatarek. Lewat bui. Ngon aneuk ih. Ikalon di tanyoe. Hana bang jak Jumaat, bang. Hana seulamat tanyoe. Tanyoe teungoh takurong-kurong manok lut, lut, lut. Di cit na manok nyang han item lut lam umpung, cit na jih. Lut, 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 iling keu iling. Lut, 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 lut. Teungoh tapulop-pulop, azan bak meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe mantong lup, lup, lup. Allah, tanyoe lup, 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 lup. Nyan kon manok nyang tapulop ikheun geutanyoe. Manok nyang ka i dalam ijeungeuk ramé-ramé. Ka seumayang ilée nyan ka pulop lom. Ma meunyoe nyan ikheun lé manok bak tanyoe tapeudiyie udeb trok teungoh beungoh ha. Ka ngon umpung tatot malam nyan. Nyoe keuh dilée meukarat watée gohlom dipeuweueh até Nabi Adam lé leumo nyoe ibu bapak bisa marit mandum. Taceurita nyan biôh. Bék li. Ceurita. Nyoe ni tadi satu lagi kata lap. Aku kata peutaba. Serta aja biu. Watée geupeutrôn Nabi Adam keunoe u bumoe, watée geupeutrôn Nabi Adam keunoe u bumoe. Jadi, alah bék lé cerita nyan tu. Panyang nak cerita nyan tu. Oh. Oh, tak ada kat tahu. Cerita laén na tengok. Insya-Allah. Dah ya. Jadi ka. Jadi pajan lom mak binatang nyoe carông marit nyang keu bak watée malam berpindahnya nur Nabi dari Siti Aminah ke, dari Abdullah kepada Siti Aminah. Maknanya marit. Demi Tuhan, demi Tuhan yang menguasai Ka'bah, bahwa Nabi Muhammad sekarang sudah berada dalam kandungan, menjadi rahmatan lil alamin, menjadi lampu penerang bagi umat nantinya. Nyoe marit-marit unta ngon lumo-lumo ngon unta marit watée nyan ngon basa Arab. Akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum, usia Aminah mengandung 2 bulan, bak watée nyan meninggai Abdullah. Yatim Nabi lam kandung umu 2 buleuen. Maka nyoe ibu bapak tuan ban bandum kakak. Hana peuseudih tanyoe meuninggai lakoe watée Nabi, watée peue nyan, watée tanyoe aneuk dalam kandung. Sebab Nabi pernah mengalami hal yang demikian. Cuman beda mak Nabi ngon tanyoe, nyan tong beda. Mak Nabi walaupun meuninggai Abdullah geuhiasi watée nyan deungon keuseunangan ataukah deungon keumangat batin oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dijaga. Walaupun Aminah sedih, namun Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Cara jih kiban, diganto, dijaga Nabi Aminah watée nyan, di, peue nan jih, dikunjungi oleh para bidadari, dikunjungi oleh para nabi-nabi. Ha, lagée nyan. Ilôn Teungku pakon cit hana dikunjungi lewat nyan Teungku? Beda tanyoe ngon Aminah. Pakon beda Teungku lôn keu inong cit, Aminah soe lam kandong. Itanyoe soe? Aminah lam kandong gobnyan rahmatan lil alamin. Itanyoe kadang cit pancuri tujoh. Pada tuoh tanyoe mah. Nyang keu kon malaikat trok, burông ikrik likot moh. Ikeu lé burông. Iji kon, iji lagée nyoe, lagée nyoe kak ibu. Beusadar droe pat posisi tanyoe. Jangan menuntut lebih. Menuntut lebih. Aminah hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah watée meungandong hana sakét, lôn pakon sakét. Wajar. Aminah nyang lam kandong nyan seorang pria yang lemah lembut, budi pekertinya yang baik. Nyan, Rasul akhiruz zaman. Itanyoe pakon sakét bak ieng, sakét bak pruet, sakét inoe. Kadang cit Ronaldo i dalam ah. Teungoh imum unoe meu'en bola kadang. Ada tuoh dia. Tarik lé pusat mak di gogo. Mutu-mutu mak lagée nyan. Soe dalam iji, lagée nyoe kakak, lagée nyoe kakak, ayo, itanyoe nyoe kan terimalah apa adanya, lagée nyan. Jangan banyak protes, bèk tak protes. Terima pun na. Oh, lôn Teungku kan geujok lé Allah Taala inong mandum aneuk lôn Teungku. Hana masalah inong. Ilôn agam peureulée Teungku, beutôi nyang peureulée tanyoe cit na. Tapi meunyoe hana geujok kiban, teurimong peue nyang na. Na lapan inong ban lapan jeuet. Bèk protes-protes Tuhan, gob nyang hana geujok aneuk kalon. Iji, lagée nyoe ka, abang. Peue nyang geujok teurimong, useuha teumpeue jeuet. Ilôn peureulée that keu aneuk agam, ya Allah, Tuhanku, beuna keu aneuk agam sidroe, beuna keu aneuk agam sidroe, ka tujoh droe ka inong mandum, ya Allah, jra dalam blang sidroe droe lôn, ya Allah. Meunyoe na aneuk agam rayeuk jih na pat bantu lôn sidroe, ya Allah, ya Allah. Beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam, beuna keu aneuk agam. Lahé nyang keulapan inong jih. Nyang kiban, nyan bèk beungèh-beungèh tanyoe seolah-olah jih kan, inong jih. Bèk lagée nyan. Hana reuntang keuputusan Tuhan. I gob na nyang meureutôh juta abéh péng deumi sidroe aneuk. Baik inong maupun agam, tapi hana geujok. Tapi tanyoe cuba kalon tujoh na payah péng. Lupak keulupuk lahé. Jih teurimong peue nyang na. Teurimong peue nyang na jih. Ai inong mandum aneuk kah hai peugah kon. Inong mandum, inong keuh. Hana agam meusidroe, nyan hana sambong singoh ha. Bak bèk na agam, ilôn nyang pokok asai ureueng lahé nyang bèk aneuk batèe, peue inong jeuet. Lagée nyan jih. Jaweueb lagée nyan ju. Ilôn nyang bèk aneuk batèe asai aneuk ureueng inong pih jeuet. Bèk awak nyoe pike bang aneuk agam nyoe seutia that. Nyoe seungab ilèe, kupeuseumangat awak ureueng nyang ramé aneuk inong. Kalian mesti sadar yang ramai anak perempuan. Teumpat tameungadu hai u inong bak inong. Aneuk nyang item jaga ureueng chik watèe sakét aneuk inong. Aneuk nyang seutia sabe jak saweue ureueng chik aneuk inong. Maka jangan peudah peubangga aneuk tanyoe agam. Nyoe lagèe-lagèe tanyoe jinoe bang pat igoe sithon nyang na tawoe bak mak tanyoe tak saweue mak tanyoe, tanyoe tak meukawen. Nyoe jujur-jujur ju malam nyoe. Lagèe-lagèe na droe ju. Yue jak bloe ubat lé mak nyoe, ka jak bloe ubat siat, bak Zainal Abidin siat, ka jak antri siat. Alamak, oi, nyang teumé. Ét na seutia tanyoe agam? Hana. Maka berbahagialah kalian yang mempunyai anak perempuan banyak. Le ho awak nyoe mengadu singoh. Ha, ha, ha. Nyoe nyang ramé-ramé aneuk agam seungab-seungab dong, boh. Peulaén dong, teungoh kupeuseumangat awak nyoe. Untuk teungoh kupeulot leuek bèk awak nyoe tik mi. Ha, untuk seumangat awak nyoe ilèe. Tapi itulah kenyataannya. Aneuk nyang paleng seutia nyoe aneuk inong. Ujoe kalon. Tanyoe sebagai bukti jinoe, bang. Padit goe na teuingat tanyoe keu mak tanyoe jinoe. Padit goe na taseubut nan mak tanyoe jinoe. Tapi aneuk inong, ujoe kalon bak lakoe item mupake ngon lakoe meunyoe hai dewo. Woe mamak. Inong nyoe ujoe kalon. Nah, itu mamak inong nyoe gohlom pri lom. Mak dot peulahi lom nyan pri. Woe. Nyoe hana tinggai tanyoe inoe. Woe lôn. I kamoe agam daripada tinggai gak usah mutak kamoe ju. Nampeue di rumoh di inan, peuduek bu keudroe, dumpeue keudroe. Nyan, nyan. Nyan lah nyoe. Betapa banyak suami kalian yang mengajak kalian pulang kepada ibunya. Cuba perhati. Padit na ramé, "Dek, thôn nyoe tawoe rumoh mak keudeh u Singkil. Dek, kiban keuadaan mak lôn, kadang mak tanyoe kadang di Singkil." Padit goe lam sithôn na itanyong lé lakoe tanyoe teuntang mak jih watèe nyan. Ujoe peurati. Nyang keu nyan aneuk agam. Ma peue susah that. Hana aneuk agam bak bèk. Asai na aneuk inong. Aneuk inong meunyoe na lhèe droe, nyoe ingat boh, nyang na aneuk agam untuk peuseumangat awak aneuk inong. Nyoe bèk cok katé tu. Dalam mak uya agam mandum lahé peugah itu pun. Nyoe bèk. Seubeutôi aneuk agam nyan kon. Tapi han kupeugah ilèe, nanti hana seumangat lé awak nyoe. Ha, geuh nyan. Oh, peureulèe aneuk agam, ha. Aneuk agam, ha, singoh takheun. Watèe-watèe hana awak nyoe. Seumangat awak nyoe. Ha, ya. Meunyoe na aneuk inong lam rumoh lhèe droe, setiap harinya diturunkan oleh Allah tujuh orang malaikat rahmat ke rumah itu apabila anak perempuan itu dijaga. Na aneuk agam limong droe rumoh tanyoe tajaga, na droe malaikat? Han, malaikat maut na. Inong keu leubeh aneuk inong. Leubeh aneuk inong. Dah, tawoe bak sot lé, tawoe bak sot lé. Tawoe bak sot. Dah, ya. Jadi, ketika usia 1 bulan kandungan Aminah, pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji, watèe nyan terangkat haid lôn, geupeugah hana lé haid lôn, hana teupeue lôn teungoh lôn meungandong. Lôn teupeue sabab biasa mantong. Hana pucat, hana jih, hana nyoe. Tapi pada suatu ketika sampai seorang nabi kepadaku, yaitu Nabi Adam alaihissalam. "Assalamualaiki ya Aminah." Seolah lam lumpo watèe nyan seolah-olah na teungeut lam jaga lom. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam. Tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe Aminah. Lôn Adam Aminah." Teukeujot, "Oh, Nek Dam." Nek Dam keu. Ha, kon nek tanyoe. "Lôn nyoe Aminah, Adam, membawa kabar gembira kepadamu perintah daripada Allah. Nyang na gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyan rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé singoh Aminah, boh nan aneuk gata nyan Muhammad. Pakon? Karena dia akan dipuji di seluruh makhluk alam ini." Lagèe nyan. Alhamdulillah, kheun lé Aminah. Malam singoh trôn Nabi Cis. Nabi Cis asoe aneuk Nabi Adam nyang lahé hana inong. Gobnyan hana inong lahé. Awak abang-abang, akak-akak gobnyan ka meukawen ngon bang, bang meukawen ngon akak, akak meukawen ngon bang. Gobnyan sidroe lahé. Meungumpul dan meukawen. Jadi Nabi Cis itulah penyambung tongkat estafet daripada Nabi Adam alaihissalam. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Cis juga demikian memberitahukan kepada Aminah. Lheueh nyan trôn Nabi Idris, lheueh nyan trôn Nabi Nuh, lheueh nyan trôn Nabi Ibrahim, lheueh nyan trôn Nabi Ismail, oh lheueh nyan trôn Nabi Musa, oh lheueh nyan trôn Nabi Isa alaihissalam dan lain sebagainya. Kemudian bak buleuen sikureueng nyan trôn Nabi Isa alaihissalam, inang keu ibu bapak detik terakhir, yaitu Aminah ingin melahirkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geubri tée lé Jibril, "Aminah, malam nyoe gata tameusalin, Aminah. Na susah gata, Aminah?" "Hana, Jibril." "Meunyoe susah gata, Aminah, tabaca doa nyoe." Peue doa geuyue baca? "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Nyoe doa nyoe keuh nyang jipakèk-pakèk lé ureueng inong watèe keuneuk meulahé supaya bèk susah. Kon watèe meulahé nyang mantong tabaca. "U'izuhu bil wahidis samad min syarri kulli dzi hasad." Lam kitab Al-Barzanji na nyan. Lam Barzanji nyan. Alah, oi. Ada ya? Nyan. Aminah baca-bacanya, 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 baca-bacanya. Kemudian tenang ju batin Aminah, keunang ju batin Aminah, tenang batin Aminah. Tak lama kemudian Allah utus empat orang wanita istimewa nyang jeuet keu bidan Nabi. Tuh, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kalau geukheun dalam Durrul Mustafa, kemudian geukheun dalam kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Tabaca dalam kitab Al-Barzanji, bidan Nabi dua. Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Toh nyang beutôi Teungku, bandua beutôi, sabab tanyoe hana inan. Nyoe tacok peuet, meunyoe tacok peuet tamong dua, tacok dua hana roh peuet. Iteubiet phon Siti Hawa. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikissalam." "Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada seluruh umat manusia dalam bumoe nyoe." "Gét, Nek." "Aminah, tidak ada wanita yang paling istimewa di dunia ini selain engkau, wahai Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin." "Alhamdulillah, Nek." "Ruwah that tuboh gata, Aminah." "Alhamdulillah." Duduk Aminah di sisi kiri, sisi kanan Aminah. Kemudian teubiet Siti Sarah, Siti Asiah, Siti Hawa, Siti Sarah. Siti Sarah tu peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon peurumoh Nabi Ibrahim nyang jeuet keu bidan Nabi? Pakon hana peurumoh nabi-nabi nyang laén? Kon na nabi-nabi nyang laén na inong jih? Bahkan na dua, na lhèe droe sapo? Kenapa harus Siti Sarah? Dua alasannya. Karena pertama, karena Siti Sarah nyoe karena Nabi nyoe keturunan Nabi Ibrahim. Yang kedua, karena Siti Sarah ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe. Hana lam donya ureueng inong nyang sayang lagèe Sarah keu lakoe. Hana. Nyan. Ét na sayang Siti Sarah keu lakoe, geuteujeuet yue meukawen lakoe sidroe teuk. Itanyoe ibu dah teujeuet yue. Nyang keu. Teubiet daleh-daleh teuk, pakon Siti Sarah jeuet keu bidan Nabi, pakon hana lôn. Nyang keu model nyoe. Ibu-ibu, itanyoe bèk tayue lakoe tanyoe meukawen, barô reuncana keuneuk meukawen ka tasah parang rumoh. Ha kan? Barô reuncana ka diasah parang, ka tasah parang. Tapi Siti Sarah geuyue Nabi Ibrahim meukawen, geupaksa lom. Bang Him. Ayo bahasa tanyoe. Bang Him. Sarah. Kawinlah abang satu lagi, Bang. Ai, pakon nyoe Sarah? Beungèh kah bak lôn? Kon beungèh, Bang. Sayang ku tengok engkau, Bang. Abang butuh anak untuk menyambut tongkat estafet abang di kemudian hari, Bang. Bang meukawen saboh teuk, Bang. Kawin bang satu lagi, Bang. Kheun Nabi Ibrahim, "Sarah, lôn ka jeuet kah inong lôn, Sarah." "Bèk, Bang, bang meukawen saboh teuk." "Bèk, Sarah jeuet." "Bèk, bang meukawen saboh teuk." Kon bang meukawen saboh teuk. Dipaksa. Pakon inong lôn Teungku hana lagèe Siti Sarah Teungku? Karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Itanyoe gohlom iyue reuncana cit kana. Cuman yo seureubèe, galak 100 yo seureubèe. Ramé ureueng agam nyang kaya keuneuk meukawen saboh teuk tapi hai angot awak nyoe. Awak nyoe bah ubi, takot nyoe. Oh. Iteumé marit hana teumé seuôt tanyoe. Ka deungoe dak, ka deungoe dak. Nyang keunan lagèe nyan, peue dah kheun lah. Oi, inong cit ka lagèe nyan jih. Le kosakata jih ngon tanyoe agam. Mang peuleueh pulsa awak nyan di bidang nyan. Unlimited. Dah ya? Mari kita persoalan dasar. Bang meukawen, Bang? Bèk, bang meukawen. Kalau memang kau ikhlas karena Allah, Sarah memerintahkanku nikah, Sarah, kau cari jodohkan buat aku, kau cari perempuan untuk aku. Oke, Bang. Mita lé Siti Sarah watèe nyan. Meurumpok watèe nyan Siti Hajar. Hajar. Nah, lôn makcik, ika ka tem meukawen ngon lakoe makcik. Mumang cit Hajar watèe nyan. Nyoe peue nam paki rang lakoe. Ka tem meukawen ngon lakoe makcik kah? Kawen paki makcik. Engkai om, tak kawen pura-pura mati nong kah? Manjeuet makcik, makcik, meunyoe hana jeuet nak kupakak kah? Kan nyoe lôn meukawen ngon lakoe makcik lé, makcik pat dua-dua tanyoe inan. Kah tiga, makcik tiga. Tiga goe iwoe rumoh kah, tiga goe iwoe rumoh cik, cik pun mah. Dua-dua tanyoe. Nah, habéh. Dua-dua nah. Mak ong cik. Pajan makcik jinoe ju. Ka jeuet meukawen. Nyang tukang rias pengantin Siti Hajar soe, Siti Sarah. Peurumoh tuha. Inan keuphon na subang bak ureueng inong. Meunyoe hana pakai subang inong. Keupeue subang inong, inong pakai jilbab. Kira jih subang nyan supaya lagak lam kama deuh ilée keudroe lé lakoe. Kau pakai subang ni Hajar, biar cantik kau ditengok Bang Him nanti. Ya kan? Maka ina subang. Maka tanyoe inong pakai subang jeuet lagak idéh kalon lé lakoe, bèk pukong lagèe iték ie. Kong dan lagèe nyan. Itanyoe kon hana subang kakak. Awai na subang ka abéh peubloe lé ayah i. Trok jinoe hana igantoe. Oh, brok akai awak nyoe. Jeulamé tacok. Nyoe ibu-ibu, nyang mutang-utang jeulamé awak nyoe. Lakoe tanyoe awak nyang mutang-utang jeulamé tanyoe gohlom ibayeue trok jinoe woe inoe teuk nyan ju lakée lé. Bék biasa. Bayeue. Nyang lé. Bak dilée kon meunyoe lakée jamé kon mudah nak sakai lakée kon. Laju ju ilée singoh tapike keunoe. Ureueng le taoh. Tuk bayeue utang ya ka jeulamé deh. Akhé buet ka ngon tanyoe meukawen mutang. Ka lahé cucoe hana bayeue lom. Anteuk woe inoe anteuk ka teungeut-teungeut aneuk miet. Jih kon pura-pura teungeut cit lakoe nyan teuk peugo. Ui. Nyang peuet manyam nyan pat. Aneuk péng nyoe pajan cit na. Ka lahé cucoe-cucoe ka. Ka teuingat ka mantong kiban teuingat ata lôn. Ting dong. Toh nong. Bék ilée. Lakée, "Bapak, bayeue." Meunyoe hana ipeuidin lé inong tanyoe jeulamé nyan untuk tanyoe, maté tanyoe, tapeutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bék tapike nyan ata tanyoe. Ata inong lôn, Teungku, ata inong lôn, ata lôn, ata lôn, ata inong lôn. Oh, hai tem. Ata tanyoe, hai tem ata inong. Meunyoe ata inong, hai tem ata tanyoe. Bék moyang. Bayeue. Maka awak nyoe meunyoe sayang keu lakoe, lakée bayeue. Bék meusangkot ngon di akhirat. Tapi meunyoe that-that sayang keu lakoe, peumeu'ah aju. Peumeu'ah aju. Sayang tanyoe jok kalau lakoe tanyoe bak meumita keu tanyoe beungoh jak seupôt diwoe hana ipeuduli. Nyang sibuk ngon proyek, nyang sibuk ngon caleg, kalon sayang. Iju mata-mata hai teungeut-teungeut malam. Bak mita péng 200, 500 rubée. Demi keu tanyoe. Ujoe keu kalon lakoe tanyoe watée ih malam, watée teungeut malam. Ujoe kalon, bak imeukeureuja, ujoe kalon. Na lagée rupa ureueng lah. Nyoe woe inoe teuk ujoe peurati, woe. Woe inoe teuk kon, ujoe kalon. Kai teungeut lakoe nyoe, ujoe putôh muka nyoe bak lakoe nyoe. Ujoe kalon, ujoe putôh, ujoe kalon. Beutôi dak kalon, ujoe kalon. Janggot ka meusipreuk. Misé ka sineuk-neuk saho. Mata siblah teuhah, siblah teupet. Babah teuhah. Meugoe-goe lom. Nyan pakon, uap kelelahan di siang harinya bekerja. Makanya kakak ibu tuan ban bandum kon, dub nan takalon, "Ah, ya Allah, Tuhanku, lagée nyoe ko lagoe lakoe lôn." Meutamah sayang tanyoe keu lakoe tanyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Tanyoe awai dah mulai nyoe. Po 11 dah woe. Dah ya. Dah, nyoe lah nasihat tu. Nyoe lahé gohlom cit, oh. Jadi likot nyan lahé teubiet ma Siti Asiah. Siti Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Peurumoh Fir'aun nyan teungku pakon jeuet keu bidan Nabi. Fir'aun hantom teumé éh ngon Asiah. Geuh nyan ji, selama Fir'aun nyan mengakui Asiah itu istrinya, tak pernah sekalipun Asiah dapat disentuh oleh Fir'aun. Sabab jih meunoe kakak, bék awak nyoe pike Fir'aun nyan inong jih Asiah dong, inong Fir'aun nyan ramé. Soe nyang meukaleueng bak rot, meukeunong bak até Fir'aun, nyan inong jih ju. Walaupun inong gob. Galak Fir'aun ikalon sidroe aneuk inong nyan, ikheun bak peungawal jih, "Ah, nyan nyang lewat noe inong lôn." Lakoe jih tuan kiban, lakoe jih cikiek meumaté. Icok inong nyan mé bak istana, peugah kamar laén. Lakoe ka keumeulang-lang puana inan. Pak ramé cit Fir'aun-Fir'aun jinoe nyang lagée nyan. Pantai kalau nyang meulaén. Lagée nyan. Tadi meurumpok inoe lagak biôk nyan jih keu inong jih, meurumpok inoe lagak. Keubeutulan aneuk gadih nyang meurumpok paleng lagak watée nyan Siti Asiah. Diambilnya oleh Fir'aun, dipaksa mé bak istana. Asiah dididik oleh orang tuanya untuk taat beragama. Maka Asiah berhasil menyembunyikan keimanannya dalam istana Fir'aun, termasuk Masyitah. Geuh nyan. Maka jih kon Asiah nyan lalé ibadat lam kama, meunyoe ibuka pintoe lé Fir'aun jak kalon Asiah, Allah tôp pandangan Fir'aun untuk kalon Asiah. Hana deuh. Lagée nyan kalon Asiah, hana deuh, teutôp. Meunyoe teutôp meugadôh teuk Fir'aun, geupeugot Asiah laén lé Allah Taala sidroe teuk dari syaitan. Rak sama cit ngon Asiah jih bunoe. Nyang deuh ikalon lé Fir'aun nyang keu Asiah syaitan nyoe. Maka i Fir'aun iéh sabé nyang keu ngon Asiah syaitan nyoe. Simalam iéh ngon Asiah nyoe bunoe, 44 uroe Fir'aun nyan deumam sijuek. Ngon syaitan dak éh. Meungon inong tanyoe nyang jareueng man lôn putôh cit bulée idong tanyoe mah. Nyang kan? Maka i Fir'aun nyan watée keuneuk buka pintoe kama Asiah, watée keuneuk tamong lam kama Asiah, Asiah meupikeran, "Kutamong keunan 44 uroe mak bak kutanggong, hai kuat tanggong lôn." Ai tamong lam kama laén. Makanya Asiah nyoe seulamat. Maka jeuet keu bidan Rasulullah. Dan Rasulullah. Dah. Duek Siti Asiah di likot. Kemudian teubiet nyang keudua yaitu Siti Maryam. Siti Maryam tu ibunda Nabi Isa alaihissalam. Ketika Nabi sudah diapit oleh empat orang wanita istimewa ini, bak watée nyoe keu ibu bapak ngon izin Allah, Allah muliakan Siti Aminah, kemudian geupeuduek lé Allah Siti Aminah dalam cahaya. Makna jih, cahaya nyan dibalut tuboh Siti Aminah. Ketika ka dibalut tuboh Siti Aminah, ibu bapak, proses pembedahan, bedah sesar ketika itu berlaku. Geuplah keu watée nyan. Na nyang peugah rot lambung kanan, ada yang mengatakan melalui lambung yang kiri. Ha kan? Kalau nabi nyang laén rot di bawah pusat. Kalau Nabi Muhammad itu khusus, na nyang peugah lambung kiri, na nyang peugah lambung kanan. Pokoknya kanan kiri, geuhnyan. Ya, meunan lheueh nyan ibu bapak, geupeuduek selesai Nabi, ka dibadong dengan sutra yang putih sudah bersih adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gadôh cahaya bak tuboh Aminah, deuh geukalon blah neuen Aminah, Nabi sudah berada di samping kanan beliau. Aneuk lôn ka na bak sampéng neuen ulôn, dalam keadaan terbadung dengan sutra yang putih, letakkan dalam sutra yang hijau, dalam keadaan bersujud, mengangkat jari telunjuknya ke atas. Angkat jaroe tanyok ateueh. Ka dalam beurjanji geukheun kon lagée nyan Nabi lahé, meugom, meunengadah mukanya ke atas. Na nyang peugah sujud, na nyang peugah meugom. Na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi. Kadang sujud ilée nyan gom, kadang gom ilée nyan baru sujud. Pak kutu'oh tanyoe-tanyoe hana inan. Lagée nyan. Ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi ketika itu apa? "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah Nabi tanyoe yang mulia. Yang doa nyoe ibu bapak pujian ini, takbir ini kita pakai dalam doa iftitah di ketika kita sebelum membaca surah Al-Fatihah dalam seumayang. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi aneuk miet nyang bisa marit nyoe seubeutôi jih ramé. Nyang ban lahé bisa marit termasuk Nabi Muhammad, Nabi Isa alaihissalam. Kemudian kalau ureuëng biasa nyang hana geuangkat lé Allah jeuet keu nabi, saksi Nabi Yusuf. Nyan bisa marit mantong aneuk miet. Kemudian lé nyan Jarjis. Jarjis nyoe soe? Yaitu saksi daripada Juraij, teman daripada Juraij. Yaitu Jarjis. Juraij nyoe sidroe aneuk muda nyang begitu tampan, ibadahnya kuat. Kemudian bak watée nyan ibu bapak tuan bandum teungoh mangat di ibadah-ibadah Juraij. Trok mak geuhnyan jak saweue geuhnyan bak teumpat ibadah. Ihôi lé mak, tapi hana ideungoe, pakon? Juraij teungoh seumayang. "Juraij, mak i luwa neuk." Meubaten Juraij, "Mak, lôn peue seumayang lôn, seumayang lôn peue mak lôn." Hana iseuôt. Akhé jih mak woe. Singoh beungoh balek, hana iseuôt cit teungoh seumayang. Lusa woe, balek lam uroe nyang keulhée. "Juraij, sudah 3 hari mamak datang kepadamu, tapi tak menjawab sepatah kata pun. Mak di luwa neuk." Tapi Juraij teungoh seumayang. Watée nyan keuh mak weueh até bak Juraij. "Ya Allah, tunjukkan dalil kepada Juraij bahwa aku orang tuanya, ya Allah." Bak watée nyoe keuh ibu bapak Allah peudeuh dalil bak Juraij. Walaupun dia ahli ibadah. Nyoe makaya abang-abang lôn tuan bandum. Walaupun tanyoe ureuëng nyang meuileumé, walaupun tanyoe ureuëng malém, walaupun tanyoe ureuëng nyang abit, ureuëng nyang toe ngon Tuhan, meunyoe tapeuweueh até mak tanyoe, tapeuweueh até yah tanyoe, maka Allah akan menunjukkan dalil bahwa kita sedang bersalah ketika itu. Maka bék meuwayang ngon mak. Doa mak nyoe kan hana hijab kepada Allah untuk tanyoe aneuk. Murka orang tua itu dapat mengundang murkanya Allah. Lagée nyan. Makanya ibu-ibu, adik-adik, tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, beuingat-ingat. Nyoe mangat bagah lé. Ya Allah. Huh. Nari dong. Jadi, kan awak gampông nyan ka habéh menceritakan tentang Juraij nyoe malém. Juraij nyoe teuga ibadah, doanya diijabah oleh Allah. Sampai seorang wanita yang ketika itu rupanya begitu cantik, tapi hatinya tak secantik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Soe nyang awak nyoe peugah nyang teuga ibadat ah? Keu lé inong nyoe. Juraij. Juraij nyan teuga di ibadah, nyoe gohlom meurumpok ngon lôn. Kalau ka meurumpok ngon lôn, lôn yakin ibadahnya akan kalah ketika dia melihat kecantikanku. Kheun lé ureuëng gampông, "Oh, bék kamoe ayang pih, nong. Nyang kon buok-buok meuayang Juraij nyan, meunyoe kamoe cit galak kamoe keu kah." Tapi nyan Juraij hana peugah ujoe. Tak tanda, boh, tak tanda, tak tanda, tak tanda. Beudôh inong nyoe beurangkat dan gubuk Juraij. Jak daya jak rayu Juraij. Sampai-sampai seuheulai beunang pun tak ada pada tubuhnya. Tapi Juraij hana geupeuduli. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iduek inai-inai peugah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Iduek inai, "La ilaha illallah." Nyan Juraij, meunyoe tanyoe, ka keumah. Akhé jih beungéh inong nyoe bunoe karena hana peuduli lé Juraij. Beudôh cok bajée, cok mandum, keumudian beurangkat meurumpok ureuëng rabe kaméng. Ma ureuëng rabe kaméng. Nangka nyoe cit kaméng ikalon. Deuh nyan. Peue? Peuseuleusai ju inan. Akhé meungandong inong nyan. Meunan lheueh lahé aneuk dari inong nyan, imé bak peukan, imé bak pasar. Nyoe keuh nyoe aneuk Juraid, nyoe aneuk Juraid, nyoe aneuk Juraid, nyoe aneuk Juraid. Awak nyoe peugah Juraid nyan taat bak Allah, nyoe keuh nyoe buet Juraid bak lôn ni keuh ni. Akhirnya beudôh aneuk-aneuk muda ureueng-ureueng tuha jak reuloh rumoh Juraid, memukul Juraid. Ketika kayu besar ingin menghantam kepala Juraid, diangkat tangan Juraid ketika itu, "Pak, peusalah lôn? Keupeue Pak poh lôn?" Pura-pura taat kah Juraid, buet kah meujahanam padahai. Peue buet lôn? Jih aneuk ka lahé gara-gara buet kah. Pak, nyoe dak kumeusumpah that laôt darat, Pak, hana Pak patéh nyang kon aneuk lôn. Tapi, lôn lakée bak awak nyoe, bi watée lôn 5 minét untuk tatanyong bak aneuk seubeutôi soe seubeutôi ayah. Nyan ma leubeh Juraid. Ha? Bi watée 5 minét, tueng iseumayang, seumayang Juraid watée nyan. Yue mé keunoe aneuk, mé keunoe aneuk. Imé aneuk, geuteugon lé Juraid watée nyan bak pusat aneuk nyan. Nyan ka meudarah-darah Juraid, ipoh lé awak nyoe. Kheun lé Juraid, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abun." Nyak, kau peugah lé soe yah kah, that jra kah gara-gara kah. Ancu rumoh-rumoh lôn gara-gara kah lahé. Poh lôn lé awak nyoe, seubeutôi soe ayah kah? Tiga mutan, "Ya ghulam, qul man abun," kau peugah tiga soe nan ayah kah? Aneuk nyan nyang mantong ban lahé, mantong mirah, iseuôt watée, "Ayah lôn kon nyang tukang rabi kubulan, rabi kaméng lam gampông pulan ni." Awak gampông bai deungoe nyan meukalon-kalon teuk bak sabe-sabe droe. Gah lé Juraid, "Oh, kon lôn, oh, kon lôn," nyang keu awak nyan meu'en poh-poh ju, nyoe ka lagée nyoe peue lom. Nyang tukang rabi kaméng, si inong ju bunoe hana lé inan. Beurangkat. Nyang peureulée tapeugah inoe peue? Aneuk nyoe mantong bisa berbicara. Nyang keudua, peue nyang peureulée tasampaikan inoe? Tanyoe sidroe aneuk jangan sekali-kali membuat orang tua kita nyoe weueh até bak tanyoe, bang. Bék sagai-sagai. Ingat, ureueng malém dipeuweueh até ureueng tuha, berkah ilmunya akan hilang. Dub ureueng malém, ma meunyoe teukeudi hana malém peue lom? Model-model tanyoe dipeuweueh até mak tanyoe, pempong udeb siumu masa lam donya. Hana teunang kehidupan tanyoe. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya. Kemudian Nabi kita diangkat oleh malaikat Jibril ke dalam kitab Barzanji meunoe kheun, "Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatu lil alamin." Baru Nabi geujok bak mak Nabi, Nabi menyusui pada ibunda Nabi cuman beberapa hari saja, kemudian Nabi disusui oleh Suwaibah Aslamiyah, yaitu yang dimerdekakan, budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab, kemudian tak lama kemudian barulah Nabi disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Kemudian 4 tahun Nabi bersama Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda Nabi kita tercinta. Umu 4 thon Nabi meuninggai mak, umu 6 thon meuninggai nek. Saboh riwayat peugah, umu 2 buleuen lam kandong meuninggai ayah, umu 6 thon meuninggai mak, umu 8 thon meuninggai nek. Hana treb lé nyan tinggai keu Nabi tanyoe dengan paman atau abang ayah beliau Abu Thalib. Tinggai ngon Abu Thalib bak watée nyan Nabi, sampai Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Nabi disayangi oleh Abu Thalib, lebih sayang kepada Nabi dibandingkan kepada anak pribadinya sendiri, anak kandungnya sendiri. Nyoe ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Nabi pih ka lahé ibu bapak, meukawen pih ka lheueh ngon Khadijah nyoe. Kemudian lé nyan cerita biôh-biôh sapeue lôn sampaikan, sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap.